Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! This is Bombo Network News Noontime Edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Araw ho ngayon ng Biyernes, Marso 21 taong 2025 at 52 days to go bago ang national and local elections. Sa ating mga pangunahing balita, si Attorney Harry Roque umalis na sa The Hague pero proseso ng kanyang hinihinging asylum nagsimula na. Ang Korte Suprema naman ay malabo umanong ipag-utos ang pagpapabalik kay dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte mula sa kusbina International Criminal Court ayon sa isang abogado. Vice President Sara Duterte nagpaliwanag naman sa personal na pagpili kay Attorney Nicholas Kaufman bilang lead counsel nitong si dating Pangulong Duterte. Ang Palasyo Malacanang naman abay nagulat sa pagbasura ng Timor-Leste sa extradition case ni dating Representative Arnulfo Teves Jr. Sinabi ring malaking epekto ito sa mga biktima. Sa ating provincial report, habangan humamay 2 pulis at 3 iba pa sugatan sa nangyaring aksidente sa isang Comelec checkpoint dyan sa may Kawayan City, Isabela. Samantala sa balita sa ibayong dagat, ang World Health Organization na nawagan ng tulong sa kakulangan ng pondo laban sa tuberculosis. Live nationwide via satellite, dumako tayo sa detalye ng ating mga balita. Umalis na doon sa may The Hague sa Netherlands itong si dating presidential spokesperson Attorney Harry Roque habang sinisimulan ang kanyang asylum process. Sinabi nitong si Roque na hinihintay niya ang kanyang unang interview sa isang pasilidad na mahigit 4 na oras ang layo sakay ng tren mula sa The Hague. Anya, pagkatapos ng kauna-unahang interview, malaya na siyang makabalik sa naturang lugar. Paliwanag pa niya ang proseso ng asylum ay may ilang yugto. Kabilang na dito ang initial interview o initial registration, fingerprinting, police interview, medical examination at ang unang panayam matapos ito. Maaari na siyang umalis at aantayin na lamang ang abiso para sa final interview. Iginit din ng abogado na bilang asylum seeker, may karapatan na siya sa non-refoulement o ito yung proteksyon laban sa deportation pabalik dito sa Pilipinas na tinawag niyang isang bansang umuusig sa kanya sa ilalim ng ngalan ng politika. Anya, hindi na siya maaring mapabalik pa sa Pilipinas dahil sa political persecution. Samantala, nilinaw niyang hindi siya nakadetene at malaya siyang gumagalaw ngayon. Umalis ng bansa itong si Attorney Roque matapos siyang pag-uutusang humarap sa Kongreso kaugnay ng umunoy pagkakasangkot niya sa Philippine Offshore Gaming Operators. Nanawagan din siya sa publiko na magmarcha patungong EDSA upang suportahan si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ngunit sa halip na sumuporta, marami ang nangutya sa kanya online at sinasabing dapat na siyang bumalik sa Pilipinas at pangunahan ang naturang protesta. Samantala, naniniwala naman ang isang accredited lawyer ng International Criminal Court na malabong ipag-utos ng Korte Suprema na ibalik ng Pilipinas si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte na ngayon ay nasa kustodiya na ng International Criminal Court. Ginawa ni Attorney Joel Butuyan ang naturang pahayag kasunod ng patuloy na panawagan ng mga taga-suporta ng dating Pangulo na ibalik na ito sa bansa. Sa ngayon kasi ay nakabidbin pa rin sa Korte Suprema ang Consolidated Habeas Corpus Petition na inihain ng magkakapatid na Duterte kamakailan na kumikwestiyon sa legalidad ng pag-aresto sa kanilang ama at sa pilitan umanong pagpapadala nito sa The Hague, Netherlands. Ayon sa abogado, walang kakayahan ng Korte Suprema na magpalabas ng utos na hindi bahagi ng kaso. Git pa nito na walang jurisdiksyon ng Korte Suprema sa International Criminal Court, lalo na sa usapin ng pagpapauwi sa dating Pangulo mula sa jurisdiksyon ng naturang international organization. Samantala sa kaugnay na balita mga kabombot ka sa nation, nanindigan naman ang gobyerno na walang naging paglabag sa ginawang pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Sa pagharap ni Philippine National Police Chief, CIDG Chief Major General Nicolas Torre III sa pagdinig ng Senado kahapon, iginiit nito na nagbigay sila ng soft at printed copy ng arrest warrant mula sa ICC sa dating Pangulo. Aniya na ibigay ang soft copy nito sa tube pa lamang ng kanyang sinasakyang eroplano mula Hong Kong matapos itong bumisita sa isang event noon. Punto pa ng naturang opisyal na ito ay valid
at sumunod sa legal na proseso ng pagsisilbi ng warrant of arrest. Sa kabila nito ay humingi pa rin aniya ang dating Pangulo ng hard copy ng nasabing arrest warrant. Paliwanag ni Torre, bandang tanghali na nang maibigay ang hard copy ng warrant kay Duterte habang ibinigay naman ang nasa 15 pages na warrant of arrest sa kampo ng dating Pangulo. Sa kaugnay pa ring mga balita, binigyang diin ng International Human Rights Coalition in the Philippines na hindi lamang si dating Pangulong Rodrigo Duterte ang panagutin sa likod ng malawakang patayan na naganap umano sa kanyang kampanya kontra iligal na droga. Sa isang payag, sinabi nitong si President Peter Murphy ng naturang grupo na bagaman isang welcome development ang pagkakaaresto sa dating Pangulo, dapat din niyang panagutin ang kasalukuyang administrasyon. Ito'y dahil na rin anya sa umano'y pagpapatuloy pa rin ng mga pulisya ng nakalipas na administrasyon sa administrasyon ngayon ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Giit ng grupo, isang critical step ang unang pagkakaresto sa dating Pangulo. Ngunit hindi dapat tumitigil dito ang hustisya. Dapat ding maiharap sa korte ang iba pang mga responsable sa madugong drug war, kasama na ang mga nasa ilalim ng jurisdiksyon o kasalukuyang administrasyon. Ang mga ito, ayon kay Murphy, ay dapat na humarap sa international accountability, katulad ng nangyayari ngayon kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Marso 11 noong maaresto ang dating Pangulo na agad ding dinala sa The Hague sa Netherlands at kinagabihan. Agad siyang humarap sa International Criminal Court, the pre-trial chamber, pagsapit ng Marso 14 dahil yan sa kasong crimes against humanity. Samantala, ito naman umanong si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte inaresto sa pamagitan ng red diffusion at hindi Interpol red notice ayon sa PCTC. Alamin natin ang buong detalye, may balita si Bombo JC Galvez. Kinumpirma ng Philippine Center on Trans na nagdinig ng Senado na walang red notice mula sa International Criminal Police Organization Interpol, kundi red diffusion lamang para sa pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ayon kay Philippine Center for Transnational Crime Executive Director na nag-issue lamang ang Interpol ng diffusion notice laban kay Duterte. Ayon sa website ng Interpol, ang mga miyembrong bansa ay maaari ding humiling ng kooperasyon mula sa isa't isa sa pamagitan ng ibang mekanismo maliban sa notices na tinasyon. Ayon pa sa website, ang mga diffusion ay katumbas ng mga notices color-coded system kung saan merong red, yellow, black, green, purple at orange diffusions. Ayon kay Alcantara, ang dumating sa kanila diffusion o isang wanted person diffusion na katumbas ng isang red notice. Ngunit pinunto ni Senadora Amy Marcos na ang Interpol diffusion ay iba mula sa isang notice. Ang binanggit mo ngayon, diffusion. Ang dumating po sa atin ay isang diffusion, isang commonly tinatawag na red diffusion. Teka, ang pagkalam ko, iba ang notice at iba ang diffusion. Iklaro po ninyo, alin na natanggap? Ipapaliwanag ko po. Ang red notice po ay a request for international police cooperation that has been applied for by a member country or entity that are distributed to every member of the organization. Opo, alam natin yon. Okay Pero po. ang sabi kanina, red notice ang natanggap. Ngayon ang sinasabi mo, hindi red notice kundi diffusion lamang. Tama po. Alin ba talaga? Diffusion po. Walang red notice. Nagkakaroon po ang general public or everybody ng Pero alam natin na hindi magkapareho yun. Pero it's equivalent po to a red notice. Hindi po. Ang red Mas alam ninyo ito sa akin. Opo, Ang opo. diffusion po hindi red notice. Nanindigan si Alcantara na ang diffusion ay dumaan sa database ng police organization. Ipinaliwanag pa niya na may iba't ibang uri ng diffusion at ang binanggit ni Marcos ay blue diffusion na paghahanap ng impormasyon lamang. Ayon pa sa opisyal, ang diffusion mula sa Interpol ay pinakalat kaagad sa mga law enforcement agencies dahil sa urgency. Tama po yun. Ang NCB Manila ang tumanggap po at 3 o'clock in the morning nung diffusion na sinasabi na may warrant of arrest na po ang ating dating Pangulo at yun po ang ginamit namin, pinan out namin
Tapos pinadala ninyo kaagad sa kapulisan. Law enforcement agencies po ang mga pinadala natin, ang National Bureau of Investigation, ang Philippine National Police, ang Bureau of Immigration at pinadalang ko rin po ang Department of Justice. Tinukoy din ni Marcos na ang diffusion ng Interpol ay paiwatig na ang kailingan ay ginawa pagkatapos ng prior consultation sa gobyerno ng Pilipinas. Naghinalang senadora na may koordinasyon sa pagitan ng gobyerno ng Pilipinas at sa International Criminal Court bago ang pagtanggap ng diffusion noong Marso 11. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez nagulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! 12 minuto makalipas ang alas 12 ng tanghali. Sa kaugnay pa ring balita na tinutukan po ng ating mga kasamaan, si Vice President Sara Duterte personal umanong pinili itong si Attorney Nicholas Kaufman bilang International Criminal Court Lead Counsel nitong si dating Pangulong Rodrigo Duterte. May mga development po na nakuha dyan si Bombo Kelly Cordero. Inihayag ni Vice President Sara Duterte na personal niyang pinili ang lead counsel ngayon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte kaugnay sa kinakaharap nitong kaso sa International Criminal Court sa The Hague, Netherlands. Ayon kay VP Sara, noong panahon na ibinabiyahe pa lang ang kanyang ama papuntang The Hague, gumawa na raw siya ng listahan ng international lawyers na posibleng sumalo sa dating Pangulo paglapag nito sa Netherlands. Nasa top 3 raw ng kanilang listahan ang British-Israeli lawyer na si Attorney Nicholas Kaufman at personal niya itong pinili at inendorso sa kanyang ama. International Criminal Court, si Attorney Salvador Mediang legal counsel ng former president. Pero ayon kay VP Sara, magwi-withdraw daw bilang ICC legal counsel si Medialdea dahil na rin sa kalusugan nito. Kinumpirma rin ng pangalawang Pangulo na puro foreigners o banyaga ang magiging miyembro ng legal team ng dating Pangulo. Ayon pa kay VP Sara, sakaling pumalpak man si Nicholas Kaufman, aakuin niya rin ang responsibilidad at siya ang mananagot sa taong bayan. Ako ang pumili sa kanya, in-endorse ko siya kay President Duterte. Si Nick Kaufman ang nasa top 3 ng listahan na yon. And base sa briefer na binigay sa akin ng abogado, base sa interview na ginawa niya sa mga abogado at sa kanyang, naman tawag niyan, vetting no, pinili ko si Nicholas Kaufman. And ako ang pumili, ako ang nagsabi kay President Duterte kay Nicholas Kaufman. Kung palpak man, si Nicholas Kaufman, ko po ang mananagot sa taong bayan. Samantala, bagamat aminado ang pangalawang Pangulo na limitado lang ang kanilang options para mapauwi ang kanyang ama sa Pilipinas, tiniyak pa rin itong meron pa rin pag-asa o paraan para mapawalang sala ang dating Pangulo. Hindi na rin na nagbigay pa ng karagdagang impormasyon ang Vice Presidente sa usapin ng defense dahil anya nakikipagtulungan daw ang gobyerno sa ICC para masigurong hindi makakalabas ang kanyang ama sa detention facilities sa The Hague. Para sa Bombo Network News, Bombo Kelly Cordero nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! 14 na minuto makalipas ang alas 12 ng tanghali. Bago tayo umusad sa iba pang malalaking balita mga kamamamaha, kausap po muna natin ang chairman ng Commission on Elections, si Chairman George Erwin Garcia. Ito'y kasabay ng papalapit pa rin pong halalan sa May 12. 52 days na lamang bago po ang halalan. Magandang tanghali po sa inyo at welcome sa Bombo Radio Philippines, Comelec Chairman George Garcia. Sir, si Bombo Genesis po ito, kasama natin si Bombo Victor. Chairman. Magandang tanghali po sa inyong dalawa at magandang tanghali po sa ating mga kababayan. Thank you for joining us, Chairman. Sa ngayon, 52 araw na lamang bago po yung halalan. Kamusta po yung paghahanda po ng Commission on Elections dito, Chairman? Bombo Dennis, Bombo Genesis, Bombo Victor, alam nyo, so far naman po ay natutupad yung ating mga timelines. Ibig sabihin ay eksakto sa mga panahon ng ating pong pinagplanuhan. Yung pong balota na print natin na mas maaga kumpara doon sa ating na-deklarang update. Bagamat nagkaroon tayo ng initial na problema ng mga bandang Enero dahil nga sa mga natanggap nating restraining order. Ngayon po, ongoing ang mga verification ng mga balota natin. Ongoing din po yung mga pagtitrain ng ating mga guro na gagamitin natin as electoral board members sa buong bansa. At the same time po, yung para naman po sa ating overseas voting, ay ongoing po yung pag-enroll ng mga kababayan natin abroad para makaboto sila gamit ang internet. At the same time, nagtitrain din po tayo ng mga miyembro ng Philippine National Police na gagamitin natin sa ating pong iba't ibang parte ng bansa kung sakaling merong mga teachers o electoral board members ang hindi makapagsisilbi sa araw po ng halalan. And therefore po, ngayon ongoing na rin po yung pag-deploy namin
ng mga ilang eleksyon paraphernalia sa iba't ibang parte ng ating bansa. Maliban na lang sa makina na mangyayari po ngayong bago matapos ang Marso at yung balota naman ay aming i-distribute sa second week ng Abril. So ito hong serye ng mga training, yun pong verification doon sa mga baluta. Lahat ng mga ito, Chairman, kailan po yung target ho nating matapos? Yung pong verification ng balota, yan po yung matatapos ng April 20, pero yan po yung katapusan na yan, mga bandang nasa NCR na at yung malalapit na region, katulad ng Region 3 at Region 4, dahil mas mabilis at madali po itong ma-transport. Yung po mga mauuna natin, at nauna rin natin na imprenta at mauna natin ika-transport, isi-ship out, ay yung mga malalayong lugar katulad ng Bangsamoro o katulad dyan sa bandang area ng Caraga o Batanes. Dahil ang ating pong strategy mas malayo, mas maaga ang printing, mas maaga ang distribution ng election paraphernalia. May contingency ho tayo dito, Mr. Chair. Halimbawa, paano kapag nagkaroon po ng aberya dun sa pagbibiyahe, like yung inter-island sa pagbibiyahe, no? Nagkaroon po ng halimbawa, may mga nabasa, and I understand na kapag ka-printing ng ballots, parang hindi na yata natin sinusubrahan, ano? Eksaktong bilang ko yata yung piniprinta ko natin. 1:1 po ang ating balota na inimprenta, 68,542,546 ang naimprenta natin ng mga balota sa buong bansa. At wag po kayo maglalay, pinaglalagyan ng mga balota ng mga kahon ay ano po yan, waterproof. At siyempre may mga contingency measures tayo lagi na lagi namin ipinatutupad sa panahon kapag tayo mag-ship out na ng ating mga election paraphernalia, lalong-lalo na ng balota. Kita niyo po yung nangyari sa printing ng balota. Kahit na nagka-problema tayo, sinigurado pa rin natin na implement natin yung contingency measure natin kung kaya nakatapos tayo on time sa pag-iimprenta ng mga balota. Lately, sir, pumunta ho kayo dyan sa bahagi ng Mindanao area, no? Nagkaroon po ng peace covenant signing ng mga kandidato dyan sa may bahagi po ng Bangsamoro at mga opisyal. Kamusta ho yung naging pag-uusap po niyo dito, Mr. Chairman? Talaga pong nung una po pagdating natin doon at nung una mag-upuan, magharapan yung mga magkakalaban na kampo, medyo tensyonado. At kahit tayo, ramdam na ramdam natin yung tensyon. Pero nung makapagsimula na po makapagsalita, makapag-usap, at mabigyan din natin yung ating pakay doon, ay alam nyo, naging maayos po. At so far, so good. At natutuwa tayo sapagkat alam nyo po, kung merong isang area na talaga na medyo, alam na natin na medyo nag-anticipate tayo ng magtaas ng kaguluhan, ay dyan sa area na yan. Pero dahil dito sa pagpirma nila, paglagda nila sa isang covenant o kasunduang pangkapayapaan, medyo nakais po ito ng tensyon. At sila mismo nagsabihan, hindi naman po kami para magpataya sapagkat magkakamag-anak po kami. We belong to the same family alliance, sabi ika nga nila. At ang maganda, sabi natin, siguro nga pag may mga misunderstanding kayo, padaanin na lang natin sa isang neutral na individual o opisina para lang kahit paano hindi yung nakadepende ang bawat isa sa fake news, sa mga misinformation, disinformation, at doon pumasok yung bagong chief minister natin na pinagkakatiwalaan ng dalawang kampo. Good thing na nasaksihan niyo mismo ito, ano, Mr. Chairman. Pero ano to, susundan pa po ba ng pagbisita ko ninyo itong naunang development na ito? Apo, at kinakailangan yung mga kasunduan pangkapayapaan na yan ay hindi lang sa level ng mga provincial governors candidate, kung hindi po pati po sa level sa mga munisipyo at sa baba pa, kinakailangan lahat sila din ay makapagkasunduan dahil kung wala ka namang planong mabalak na masama sa pagkakampanya, sa pagkandidato, ay willing ka dapat na pumirma. So ayan po ay nangyayari na sa kasalukuyan sa bawat mga munisipyo sa mga lugar na yan. Maguindanao, sa Lanao del Sur, meron na rin po sa Tawi-Tawi at siyempre yung sa Basilan ay magkakaroon din po ng mga covenant signing. Chairman, matanong ko lamang, kumusta naman po itong pag-secure ng ating international certification para ho doon sa mga system na gagamitin sa halalan? Well, ang balita ho namin this Monday ay ito-turn over na ho itong mga tinatawag ho na source code ng system sa vault ho ng BSP. Can you walk us through sa prosesong ito, Chairman? Yung source code po natin, ay, lalo po doon sa machine, yan po natapos na as early as first week ng February. Yung po naman sa transmission, kasi ibang source code po yan, natapos na rin po yan ng first week ng February at matagal na po nakasil sa isang envelope na pinirmahan ng mga iba't ibang sektor at the same time yung mismong international certifier, yung mismong envelope na naglalaman ng source code. Ito pong pinakahuli na hinintay namin, yun naman pong source code ng internet voting natin. Kaya po medyo na-delay. First time po kasi tayo may internet voting. Yan po lahat ng source codes na yan ay atin na pong ide-deposito sa Bangko Sentral ng Pilipinas sa vault ngayong darating na Lunes sa hapon. At yung pong certification, any moment from now, hinihintay po natin, ine-expect natin
Kasi sa bandang huli naman, ang importante, may certification na nagsasabi na maayos, credible at mapagkakatiwala ng ating mga sistema. Noong 2022, 3 araw bago mag-eleksyon, lumabas ang certification. Ganong ilang beses na natin ginagamit yung makina na yan dahil binili natin. Noong 2019, 10 araw na lang bago mag-eleksyon, dumating ang certification. So ito po, hopefully, mas maaga naman doon sa mga dalawang nangyari na eleksyon ng 19 at 2022. Chairman, sa March 28 na rin ho itong pagsisimula ng campaign period para ho sa mga local candidates. Ano ho ang preparation ng inyong komisyon para dito? Siyempre po, yan ang talagang mas madaming makukulit, madaming mga pasaway, na mga ngayon pa nga lang po hindi nga lang namin matanggal sapagkat siyempre yung mga nakapaskil nila, hindi pa sila kandidato, aspirants pa lang sila, sabi ng Korte Suprema sa kaso ng Piñera versus Comelec at doon sa ating batas sa automation, Republic Act 9369. Pero wag na wag kami may makikita ng pangapakalat-kalat ng mga campaign materials, nasa kable ng kuryente, nakapako pa sa puno, nakalagay sa mga poste. Tatanggalin po namin ang lahat na yan o kung hindi naman i-issuehan namin sila ng mga order directive para pagtatanggalin ang lahat ng yan. At siyempre, yung mga iba dyan na nakukuha sa video ngayon na talaga namang naghahagis ng mga pera sa ating mga tao, ay hindi nyo na po yung magagawa ngayong March 20. Subukan lang po nila. Yan lang po yung challenge natin sa kanila. Yun nga po napakahirap sa kalagayan ng COMELEC. Siyempre sa bandang huli, yung ilan nating kababayan, nasisisi kami bakit hindi napapatino o bakit hindi namin napaparusahan. Yun po ay dahil sa hindi pa po sila kandidato at wala po kami magawa dyan. Tatalima kami sa desisyon ng Korte Suprema sa bagay na yan. Okay. Mr. Chair, maraming salamat. Thank you for joining us sa Bombo Radio Philippines. One last topic na gusto ko pong itanong ho sa inyo. Kahapon nagkaroon po ng press conference si Vice President Sara Duterte habang andun po sa may bahagi ng Netherlands. At isa sa mga nababanggit po niya ay yung statement nitong si dating Pangulong Duterte na sinabi niya sa kanya. Sabi daw ni dating Pangulong Duterte, kailangan pa niya bumalik dahil mangangampanya pa siya para sa nalalapit na local campaign period. As of now, ano pong status ng kandidatura ni dating Pangulong Duterte, Mr. Chair? Ay, intact na intact po ang kandidatura niya. Siya po'y kandidato. Walang final judgment of conviction. Maaaring isang tao ay may hinaharap na kaso, pero hindi po yung balakid sa pagkandidato niya. Kasi kung ang dahilan lang po ay dahil may hinaharap na kaso ang isang kandidato, lahat po ng kandidato papailan ng kaso para hindi na lang makatakbo. So hanggat wala po tayong final na desisyon ng conviction sa kahit na anong korte, mananatili ang pangalan ng isang tao sa balota, maiboboto kung wala mang development sa kaso at kung sakali man ay maipoproklama kung mananalo ang isang kandidato na yan. Kung ano man po ang mangyayari after the election, yan po'y tapos na ang jurisdiction ng COMELEC at papasok ng jurisdiction ng ibang ahensya ng pamahalaan. Okay. Sorry, after po ng proclamation kung sakasakali, Mr. Chair, uupo po siya? Paano po yung magiging sistema ho dito? Kapag kalimitan po kapag hindi kagad nakakapag-serve yung isang nahalal, lalo sa isang posisyon na mayroong succession, yung po halimbawang vice governor o yung vice mayor, ang pansamantala, nahahalinhin muna doon sa na-elect, pero hindi pa nakakaupo na mayor or governor. Okay, so kung sakasakali at hindi pa makakauwi, sakali man lang, at hindi pa makakauwi si dating Pangulong Duterte by that time, at sakali nanalo ho siya, yung mananalong vice-mayor will be the one na uupo bilang alkalde. Pansamantala po kung sakasakali. Pansamantala po kung sakasakali. At yan naman po ang dahilan kung bakit may provision tayo sa local government code patungkol sa mga permanent vacancies at yung tinatawag na temporary vacancies. Okay. Mr. Chair, maraming salamat. Thank you for joining us again sa Bombo Radio Philippines. I'm sure busy ho tayo, lalo't 52 days na lamang bago ang election. Maraming salamat. Ingat po kayo, sir. Maraming salamat po sa inyong dalawa. Mabuhay po kayo. Mabuhay ang Bombo Radio. Na 2025 midterm elections. Magpapatuloy po tayo. Abangan ang ilan pang mga development mula po dyan sa may Palasyo, Malacanang. Ikinagulat po ng Palasyo yung pong naging pagbasura ng Timor-Leste doon sa extradition case itong si dating Pangulo o dating Representative Arnolfo Teves Jr. May update po dyan si Bombo Anali mamaya sa ating pagpapatuloy. Para sa mas kumpletong pakikinig ng music, entertainment, news, and information. Meron yan dito sa Bombo Radio. Dahil nandito ang music station ng Bombo Radio Philippines, ang Star FM. Sa Mindanao,
Makinig sa 96.3 Star FM Davao, 93.3 Star FM Dipolog, 93.9 Star FM Zamboanga, and 93.7 Star FM Cotabato. Kahit saan sa Pilipinas at maging sa ibang bansa, lagi mong kasama ang Star FM. Dahil hindi lang kami sa radyo mapapakinggan, live din tayo sa Bombo Radio Philippines mobile app at sa Facebook. Kaya Star Nation, kung musika at impormasyon ang hanap mo, no worries. Dahil sagot yan ng Star FM, the music station of Bombo Radio Philippines. It's all for you, Star FM. Long night. Bakit kailangan pang maghintay sa pagdating ng bagong araw? Pwede namang mag-drive na muna. Kahit man sandali magpahinga. Magpahinga na muna and perk up at Dunkin', pasalubong ng bayan. Papatuloy ng ating mga balita sa oras na ito. Dako tayo sa may bahagi ng Palasyo Malacanang sapagkat ikinagulat ho ng Palasyo Malacanang itong pagbasura ng Timor-Leste sa extradition case ni dating Representative Arnulfo Teves Jr. Alamin natin ang buong detalye. May balita si Bombo Annalise Soberano. Nagulat ang Malacanang sa naging desisyon ng Court of Appeals ng Timor-Leste sa pagbasura sa petisyon ng Pilipinas na i-extradite pabalik ng bansa ang dating mambabatas na si Arnulfo Teves na kasalukuyang nakakulong sa piita ng naturang bansa. Ayon kay Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro, nabigla ang administrasyon lalo na ang Department of Justice sa naging desisyon ng Korte ng Timor-Leste gayong lahat ng ebidensya at records ay ibinigay para mag-grant ang extradition ni Teves. Naipakita rin ng DOJ na suspendido ngayon ang death penalty sa bansa. Kaya nagtataka ngayon ang pamahalaan kung bakit pumabor sa panig ni Teves ang desisyon ng Korte ng Timor-Leste. Pakinggan natin ang pahayag ni Undersecretary Claire Castro. At po ang administrasyon, lalong-lalo na po ang DOJ patungkol po dito dahil ayon po sa kanila ay nagawa naman po nila lahat at naibigay po lahat ang mga ebidensya at mga records po para mag-grant ang extradition. Naipakita rin po nila na wala po tayong ngayon na death penalty at ito'y suspended. Pero dahil po dito, nagkaroon po sila ng pagsusuri at in a way, nagtaka rin po dahil sa pangalawang beses po ay talaga nag-grant po yung petition natin for extradition. At lumalabas nga po ay itong apila lamang po ang nag-grant po para pabor po kay dating Congressman Teves. At ang naging issue lamang po yata dito ay mga teknikalidad patungkol po dun sa umiiral na batas sa atin. Pero ayon po sa DOJ at nakausap po natin si ASEC Mico, ay mag-aapila po sila, magpa-file po sila ng appeal sa Court of Appeals po ng Timor-Leste. Samantala, naniniwala naman si Castro na malaki ang magiging epekto ng kasong kinakaharap ni Teves dito sa bansa sa pagpanig sa kanya ng Korte ng Timor-Leste. Pagtiyak ng Palasyo. Balik ko tayo mamaya sa linya ni Bombo Annalise Soberano mula po dyan sa may Palasyo Malacanang. Hindi pa rin doon sa reaksyon po ng Palasyo doon sa hindi ho pagpabor nga doon ho sa extradition request ng gobyerno ng Pilipinas para humapabalik na dito sa bansa ang dating o tinanggal na mambabatas. Samantala sa iba pang mga balita, malugod hong tinanggap ng Department of Information and Communications Technology kasama ang mga attached agency nito ang pagkakatalaga sa kanilang bagong kalihim. Magkakaroon na kasi ng pamalit sa dating sekretary na nagbitiw sa kanyang pwesto, si dating Secretary Ivan John Uy, kung saan itinalaga ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. si Henry Ruel Aguda bilang panibagong kalihim ng naturang kagawaran. Malala po na si Henry Aguda ay naging bahagi noon ng nakalipas na Digital Infrastructure Lead at the Private Sector Advisory Council ng kasalukuyang administrasyon. Dahil po rito, inayag mismo ng kagawaran na isang post ang kanilang pagkipagkaisa na suportahan ang itinalaga na bagong kalihim ng Department of Information and Communications Technology.
Samantala, nakipagpulong si Department of Transportation Secretary Vince Dizon at ilan pang opisyal mula sa ahensya sa mga lider at representantes ng transport group ngayong araw, Marso 21. Layo ng pagpupulong na ito na talakay nga ang concerns at mga usaping sumentro sa Public Transportation Modernization Program na siyang nagpapatuloy sa kasalukuyang panahon. Nauna na dito ay nagsagawa na nga ng malawakang transport strike ang grupo ng Manibela para ipanawagan ang kanilang mga hinaing hinggil sa kasalukuyang lagay ng naturang programa. Ayon sa kalihim, karapatan ng grupong ito, gaya ng Manibela, na iparinig sa gobyerno ang kanilang mga saloobin hinggil sa naturang usapin. Sa kabilang bandaan niya, sa halip na magsagawa pa ng strike sana ay mapag-usapan munang mabuti at upuan ang mga issue at hinaing ng mga transport group na ito para matiyak na hindi maapektuhan pa etong nga sanang mga commuters. Maaari-aniya sana na mas bigyang priority etong maginhawa at maayos na commuting system habang tinitiyak din ng kanilang ahensya ang welfare at karapatan ng mga drivers at mga operators ng jeepney sa bansa. Samantala, pagtitiyak naman ng ahensya sa publiko, pinabantayang mabuti at naghahanda rin sila sa itong kanilang ahensya para ho dito sa mga naapektuhan ng strike ngayong araw na ito. Meron na lamang tayong 27 minutes bago po sumapit ang alauna ng hapon. Nako pa rin tayo dyan sa may Commission on Elections. Kasama ho dito ang Kontra Bigay o kasama po ng komisyon ng Kontra Bigay Committee ay meron pa rin pong paalala sa publiko na huwag daw hong matakot na mag-file o maghain po ng kaso ukol ho yan sa vote buying. May update po dyan si Bombo Isa Cotoner. Nagbigay paalala ang Commission on Elections sa publiko na huwag matakot mag-file ng kaso sa tanggapan patungkol sa vote buying. Nangako ang komisyon na hindi sila mag-aalinlangan na ito'y tanggapin at bigyan ng desisyon. Ang pahayag na ito ng poll body ay kasunod ng impormasyon na nakarating sa kanila na ang isang lokal na kandidato sa Negros Oriental ay umano'y sangkot sa vote buying. Bagaman wala pang maaaring gawin ng poll body rito at papasok lamang ang kanilang kapangyarihan sa Marso 28, hindi rito natatapos ang paglaban ng komisyon sa pagbili at pagbenta ng mga boto sa panahon ng halalan. Pagtitiyak niya na ang pagpasa ng mga kaso ng publiko ay magiging daan upang magkaroon ng pagbabago sa batas. Anya, kailangan may proper case upang mapag-usapan sa korte kung sakali man na may babaguhin sa batas. Sana po may mag-file ng kaso pag may mga nakita tayong ganyan. Subukan po natin. Hindi po mag-aatubili ang COMELEC na magdesisyon. Ibig sabihin, yan ang realidad. Tama po yan. Pero naniniwala tayo na babago ang panahon. Huwag matatakot kung ngayon pa lamang may mga paglabag na sa ating pong moralidad at sa ating pong sense of fairness. The COMELEC will accept all of these cases and we will dispose these cases immediately. Para naman kung sakaling hindi pala rin kung sino man sa mga partido makapunta sa Korte Suprema. We need intervention right now. And the only way to do that is magkaroon ng justiciable controversy. Ano po yung justiciable controversy? Kinakailangan may proper case. Ito naman ay sinang-ayunan ni Kontra Bigay Committee Commissioner in Charge Ernesto Maceda Jr. Anya, naniniwala siya na ang lahat ng ifa-file na reports ay makatutulong sa mga kailangang pagbabago sa batas na may kaugnayan sa halalan. Every complaint, every report when it comes to what happened in the Visayas is an argument in favor of amending the law. It's not just changing the jurisprudence of the Supreme Court, but as is the power of the COMELEC, we can recommend the amendment of election laws. And it's very clear that when it comes to the law that says there's no campaign unless you're already a candidate, that needs revisiting by our members of Congress. Samantala, nagbigay paalala rin si Garcia sa mga kandidato na sa bawat gagawin ngayong panahon ng pangangampanya ay tiyakin na laging tama at hindi nakakaapekto ng masama sa kapwa. Dagdag pa niya na maaaring tignan din ito ng mga botante bilang basihan ng kanilang mga pipiliin na iboto. Alam niyo po kasi meron talaga mga tao na kinakailangan ipagmalaki kung anong meron sila para lamang mapatunayan na sila ay mas nakaya. Sana po sa mga kababayan natin, makita natin yung mga ganung klaseng tao na hinahamak yung ating pagkatao dahil mahirap lang tayo naman na bigla ka na lang hahagisan ng pera. Di ba? Pwede naman sana na bilang pagrespeto ay itulong na lang natin sa gamot, sa whatever, pero hindi pa naman kampanyahan at hindi pa naman sila kandidato. Pero yung ihahagis nyo yung pera,
para sa akin, pagpamamaliit sa ating pagkatao yan. Di ba? Bagamat wala pang violation. Doon ko titingnan yan kung ako ay isang botante. At bilang isang kandidato, kinakailangan ayusin ko ang aking sarili. Mula sa Comelec Office Intramuros, Manila, Bombo Isa Cotoner para sa The Vote 2025 coverage ng Bombo Radio Philippines. The #1 and most trusted radio network in the country, Basta Radio Bombo. Samantala sa kaugnay na balita, ipinahayag ni Commission on Elections Chairman George Erwin Garcia na pinaplano na nilang simulan ang Comelec Academy kung saan ito ay ilalaan para sa mga personnel ng full body para mas mapag-aralan pa nila at ma-train na sila pagdating sa ginagawa ng komisyon sa halalan. Sa tulong ng naturang academy, mapag-aaralan nila ang mga dapat matutunan sa eleksyon, liquidation, paano sundin ito ang tinatawag ng mga ethical standards para sa government employees, working ng wordings ng komisyon, guidelines at regulations, maging ang usapin sa accounting rules at procurement laws. Aniya, paraan din ito ng full body para mas maging updated pa ang mga nagtatrabaho sa kanilang tanggapan. Narito ang bahagi ng pahayag ni Comelec Chairman George Erwin Garcia. Di ba dapat naging updated ang bawat isa sa pamahalaan upang anuman ang iyong katungkulan sa opisina ng pamahalaan, handa ka, prepared ka. Kaya gusto namin, kahit yung mga nasa main office namin, nasa field, lagi may patuloy na pagtitrain. At dahil dyan, kinakailangan ng Comelec Academy. Para din, yung mga iba na nasa labas ng Comelec, na gusto na matuto kung paano ang workings ng komisyon, yung mga guidelines and regulation natin, pwede kami mag-open ng courses para po dyan. So yan po ang purpose ng Comelec Academy, education for those who are already educated. Samantala sa ngayon, pinaplano pa nila sa pamumuno ni Commissioner Ernesto Maceda Jr. kung paano gagawin sa pagpapatayo ng infrastruktura at mga kagamitan na kakailanganin para rito. Kaugnay nito, binigyang diin Garcia na ang anumang problema sa pamahalaan ay may iwasan kung ang mga empleyado ay maayos na na-train at napag-aralan sa mga dapat nilang malaman sa isang tanggapan. Narito pang patuloy na pahayag ng naturang opisyal. Depende yan sa ating commissioner in charge, kay Commissioner Maceda. Pero matagal na nilang pinaplano ito. Siyempre ang una kasing problema dyan ay infrastructure. Kailanganin mo ng mga kagamitan para maitayo natin yan. Pero human development must be a personal development also. Must be a continuing process in the commission elections. Katulad din sa ibang ahensya ng pamahalaan. Graft and corruption, bureaucratic red tape, inefficiency can be fought if the people are properly trained and experienced. Bahagi yan ng paliwanag ni Commission on Elections Chairman George Erwin Garcia. 23 minutes bago po sumapit ang alauna ng hapon. Sa iba pang mga balita, hindi minasama nitong si House Deputy Majority Leader Paulo Ortega ang payo sa kanya nitong si Senate President Francis Escudero na mag-aral pa kaugnay sa proseso ng Senado. Ayon kay Ortega, ang pag-uusap sa publiko ng issue ng impeachment trial nitong si Vice President Sara Duterte ay makakatulong upang mapanatiling transparent at demokratiko ang magiging proseso. Kinilala ng mababatas ang payo nitong si Senate President Escudero bilang isang constructive reminder at sumang-ayon na dapat paghandaan talaga ang nalalapit na impeachment trial. Ginawa nitong si Escudero ang pahayag matapos na manawagan nitong si Congressman Ortega na kung kayang magsagawa ng pagdinig ang Senado habang may recess ay maaari na rin itong simulan ang pagtalakay sa impeachment. Nilinaw nitong Senate President na magkaiba ang impeachment trial at ang motu proprio hearing at ang pagmamadali sa pag-usad ng una ay maaring makasama sa kaso. Para sa kongresista, ang bukas na pag-uusap at diskusyon ukol sa impeachment trial ay makakatulong lalo na ang patuloy din na pagsulpot ng iba't ibang mga opinyong legal. Sinagot din itong si Congressman Ortega ang ginagawang paghahanda ng House Prosecution Panel, bagamat hindi anya siya kabilang sa grupo ay alam niyang mayroong mga pagpupulong ang sa stratehikong pag-uusap ng prosecution. Tumugon din ang mababatas sa pahayag nitong si Escudero ukol yan sa posisyon nitong si House Speaker Ferdinand Martin Romualdez kaugnay naman sa kahandaan ng Senado para sa paglilitis. Mahalagaan niyang positibo at ang maayos na ugnayan sa pagitan ng Kamara at ng Senado para matagumpay ang magiging impeachment trial. Sa inasang pagsisimula ng paglilitis sa buwan ng Hunyo, sinabi nitong si House Assistant Majority Leader Zia Alonto Adjong ng Lanao del Sur
na kailangang dumalo si Vice President Sara Duterte sa paglilitis kung sisimulan na ito ilang buwan mula ngayon. Dagdag pa nitong si Congressman Adjong na bukod sa legal na paghahanda, pinapalakas din ng House Prosecutors ang kanilang koordinasyon at teamwork sa bawat isa. Samantala, ito namang transport strike sa iba't ibang bahagi ng Metro Manila inumpisahan na ngayong araw. Alamin natin ang buong detalye. May balita si Bombo Bea Pinisa. Umarangkada na ngayong araw ang malawakang transport strike na siyang pinangunahan ng grupong Manibela sa iba't ibang bahagi ng Metro Manila. Nakasentro ngayon ay sinagawang programa ginang Caloocan City sa harap mismo ng monumento ni Bonifacio para ipanawagan ang kanilang mga hinaing hinggil pa rin sa Public Transportation Modernization Program na siyang programa sa ilalim at pangunguna ng Department of Transportation at maging ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board. Sa mismong programa ay tinawag ni Manibela Chairperson Marvel Buena na sinungaling ang pamunuan ng mga naturang ahensya. Anya, puro panloloko lamang ang nilalaman ng pakikipagdialogo nila sa DOTR at maging sa LTFRB. Kwento niya, bago pa man isagawa ang strike ay mayroong opisyal mula sa tanggapan ng LTFRB ang tumawag sa kanyang linya na nag-uutos umano na tawagan ang mga kawani ng media at i-anunsyo na walang magaganap na strike ngayong araw. Labis na ikinadismaya ni Valbuena ang pangyayari na siya ring agad niyang kinumpirma na ang opisyal ay ang bagong tagapagsalita ng LTFRB na hindi niya na lamang pinangalanan. Para sa leader, ito ay pawang panggigipit at pangmamando sa kanya ng ahensya at nanawagan ng agarang hustisya hindi lamang para sa kanya, ngunit paraan niya sa mga drivers at operators na apektado ng programa. Dito pa lamang sa Dayano ko, sa schedule ng Dayano ko, pagluloko na ang binibigay sa atin ng DOTR at ng LTFRB. Kanina umaga, madaling araw pa lang, tinawagan tayo ng bagong upo na tagapagsalita sa bagong tagapagsalita ng LTFRB. Minantuhan pa ako ng kasinungalingan. Minaman pang gigipit sa atin sa LTFRB. Sana makakulumi ng hustisya dito. Hindi kami pinarehistro, hindi kami pinaririnyo ng aming mga provisional authority. Kasunod nito ay nanawagan din si Valbuena na sana maisip naman anya kahit papaano ng DOTR at ng LTFRB na ang naapektuhan ng programa ay ang mismong taong bayan. Anya, bakit nagsisinungaling ang mga ito sa taong bayan kung saan maging ang pangalan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ay nadawit na rin sa naging kilos protesta. Pagtitiyak din niya sa publiko hindi titigil ang kanilang grupo at ilan pa nilang kasamahan sa iba't ibang bahagi ng Maynila na ipaniwagan na itama ang programa at ibalik sa mga tsuper ang kanilang mga prangkisa at makapaghanap buhay ang transportation sector. Nakakahiya kayo. Sana maisip ninyo, taong bayan ang pinakahirapan ninyo. Bakit kayo nagsisinungaling sa taong bayan? Bakit kayo nagsinungaling sa ating presidente? Sa mga jeepney at UPS. Kitang-kita ninyo ang pangyayari ngayon. Ang ating mga mahal na mananakay, wala pong masakyan. Hindi mo kami titigil. Nawagan na maitama ang programa, na maibalik ang aming mga prangkisa at makarehistro, makapaghanap buhay ang aming sektor. Sa ngayon, magtatagal ang naturang strike hanggang Marso 24 kung saan kasalukuyang apektado ang mga lugar ng Quezon City, Caloocan, Pasig, Marikina, Santa Ana, Maynila at ilang bahagi rin ng Cavite. Naghanda ng transportation sa pamamagitan ng pakikipag-ugnayan nila sa Metropolitan Manila Development Authority na maghandog ng libreng sakay sa mga apektado ng strike para sa mga apektadong commuters. Para sa Bombo Network News, Bombo Bea Peniza nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Kuha pa tayo ng mga balita mula sa ating mga kasamahan at hong dating kalihim ng Department of Information Communications Technology. May suportado ang paniniwala ni Attorney Respicio sa pagiging hackable ng ACMs sa panahon ng halalan. Alamin natin ang buong detalye, may balita si Bombo Grand Hilario. Sinagunduhan ng isang dating kalihim ng Department of Information and Communications Technology ang aligasyon ng isang abogado na posibilidad ng hacking sa darating na eleksyon.
Maring inihayag mismo ni former DICT Acting Secretary Eliseo Rio Jr. ang kanyang pagsuporta kay Attorney Harold Respicio sa umuring maaaring mangyaring hacking o manipulasyon sa resulta ng halalan sa buwan ng Mayo. Ayon sa kanya, maselan ang transmission ng isang automated election machine sapagkat naniniwala siya na mayroong puwang ng hacking rito kung sakaling walang babaguhin sa sistema ng makina. Narito ang tinig ni former DICT Acting Secretary Eliseo Rio Jr. Yes, transmission na itong sinasabi ni Attorney Respicio na huwag isaksak no ang makina dahil pwede magkaroon ng gateway or na makapag-hack no. Dapat magreforma yung ating eleksyon dahil maraming irregularidad na napuna natin noong 2022 election. So alam namin ang pwedeng magawa. Kaya naman dahil dito, agad na nagpahayag ng pagpasasalamat si Attorney Harold Respicio sa pagpapakita ng ganitong suporta sa kanyang paniniwala. Kasabay din ang paghimok niya sa publiko na manatiling aktibo hinggil sa usaping ito. Narito ang naging pahayag ni Attorney Harold Respicio. Gusto kong magpasalamat sa lahat ng sumusuporta sa akin. Kasama na yung 6, actually pati Namfrel sumuporta sa akin. Huwag po sana nating bibitawan ang ating demokrasya dahil dito nakasalalay ang ating kinabukasan. Kapag wala ng tiwala ang taong bayan sa ating eleksyon, hindi po tayo magiging tunay na malaya. Dahil dito, nag-iwan ng isang mensahe ang naturang abogado kay Commission on Elections Chairman George Erwin Garcia. Napakinggan ang kanyang hiling o petisyon. Narito ang kanyang mensahe. Ang tanging mensahe ko lang kay Chairman George Garcia, nasa inyo na po ang bala, ang card, nasa sa inyo na po para pagtibayin ang tiwala ng tao at maalis ang alinlangan sa isip ng taong bayan. Pwede bang madaya ngayong eleksyon 2025? Sagutin po ninyo yan sa pamamagitan ng pagbago ng COMELEC Resolution 11076 Annex B at ilagay doon na huwag i-connect ang automated counting machine sa internet bago at habang nagpiprint ng election returns at i-connect lamang ito kapag kailangan at yun ay kapag magtra-transmit na ng data sa ating mga servers. Gayunpaman, nauna nang inihayag ng Commission on Elections at Department of Information and Communications Technology na mayroong sapat naman na seguridad ang mga gagamiting makina kontra sa posibilidad ng hacking sa eleksyon. Live mula dito sa lungsod ng San Juan, Bombo Gran Hilario, nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Sa iba pang mga balita, itong mga Filipino sa the Netherlands at ibang bahagi ng Europe abay magsasagawa ng malakihang pagtitipon sa Marso 23 bilang suporta kay dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Alamin natin ang buong detalye, may balita ang Bombo Radio Tugigaraw. Magsasagawa man ng malaking pagtitipon-tipon ng mga Filipino hindi lamang mula sa the Netherlands kundi maging sa ibang bansa sa Europe sa March 23. Sinabi ni Aldwin Villarta, ang Bombo International News Correspondent, na sa ngayon ay nagkakaroon na ng mga pag-oorganisa ang mga Filipino sa The Hague para sa isasagawang pagkilos bilang pagpapakita ng suporta kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Gayunman, tumanggi muna si Villarta na ilahad ang lugar kung saan isasagawa ang malaking pagtitipon-tipon. Sinabi ni Villarta na nakakalungkot ang nangyari kay Duterte na umahal umano ng maraming Filipino, hindi lamang sa bansa kundi sa buong mundo. Kaugnay nito, sinabi ni Villarta na halos araw-araw ay may mga kababayan na nagtutungo sa harapan ng International Criminal Court o ICC kung saan may nanggagaling pa mula sa Belgium para sa moral support kay Duterte. Kung hindi man ho kami makatulong sa legal na bagay, ang matutulong ko ay the visibility of the Filipino people and the Filipino community dito sa ICC. Dahil ho kung madami pong nakikitang sumusuporta po kay President Rodrigo Duterte, siguro no na makikita ng mga international community kung gaano ho kalakas ang impact ni President Duterte sa kabuuan ng mga Pilipino. At yan ang balita mula dito sa Bombo Radio Tuigaraw para sa Bombo Network News. Ako si Bombo Ruby Awoy Ibay nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo!
Sa iba pang mga balita, ang grupo ng mga magsasaka nanindigan na hindi dapat ipagdiwang o ikatuwa ng gobyerno yung tuluyang pagbaba ng rice importation ng Pilipinas ngayong 2025. May update dyan ang Bombo Radyo Legazpi. Nanindigan ang grupo ng mga magsasaka na hindi dapat ipagdiwang ng gobyerno ang pagbaba ng importasyon ng bigas ng Pilipinas. Matatandaan na inihayag ng Department of Agriculture na bumaba ang rice importation ng bansa sa unang 3 buwan ng 2025 kumpara sa parehong panahon ng 2024. Ayon kay Bantay Bigas spokesperson Cathy Isabel sa panayam ng Bombo Radyo Legazpi na kahit bumaba ang rice importation kumpara sa nagdaang taon ay hindi naman kinakailangan ipagdiwang ng gobyerno ang nasabing accomplishment. Malaki din umano ang naging epekto ng pagtaas ng rice imports noong 2024 dahil sa tindi ng El Nino habang nagpapatuloy pa rin ngayon ang mataas na antas ng pag-angkat kahit walang nananalasang kalamidad sa Pilipinas. Sinabi pa nito na patuloy pa rin na nalulugi ang mga magsasaka kahit hindi pa nagsisimulang harvest season kaya't wala dapat na ipagdiwang ang gobyerno dahil nananatiling mababa ang presyo ng palaya. Gusto niya rin na gumawa ng hakbang ang NFA sa pamamagitan ng pagbili ng mga inaning palay ng mga magsasaka dahil hindi nararamdaman umano ng publiko ang buffer stock ng ahensya. Wala din silang nakikitang 33 pesos sa bigas sa mga merkado na taliwas sa unang sinabi ng DA na padadalahan nila. Git pa ni Estavillo na marami nang ginawang alternatibo ang departamento para lang mapababa ang presyo ng bigas, ngunit hanggang sa ngayon ay wala silang nakikitang magandang epekto nito. Nang marami silang 2025 ang mga hakbang na ginawa ng gobyerno para mapababa yung presyo ng bigas ay yung MSRP, yan yung Rice for All, andyan yung pagtatanggal ng pangalan, brand, gas sa palengke. Pero nananamataas, kailangan at the same time, yung tuloy na implementasyon ng Executive Order number 62, nananatiling napakataas ang presyo ng bigas, kahit yung ang bababa na nung tariff. Mula dito sa Bombo Radyo Legazpi, ito si Bombo Eugene Rocha nag-uulat for the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, Basta Radyo, Bombo! Sa iba pa mga balita, 2 pulis at 3 iba pa sugatan sa pag-araro ng isang van o ng van sa isang SUV. At mga pulis na nagkasagawa ng Comelec checkpoint dyan sa Cauayan City. May buong detalye dyan ang Bombo Radyo Cauayan. Sugatan ang 2 pulis at 3 pang individual matapos araruhin ng isang van ang sinusundan nitong SUV at mga pulis na nagsasagawa ng Comelec checkpoint sa Minante Dos, Cauayan City, Isabela. Maliban sa mga pulis ay nagtamo rin ng mga galos ang ilang sakay ng 2 sasakyan. Sa panayam ng Bombo Radyo Cauayan sa chopper ng van na si Abel Bugtong na residente ng Bubok Bukod, Benguet na galing umano sila sa Del Pilar, Alicia, Isabela at patungo sa sentro ng Cauayan City para kumain nang mangyari ang aksidente. Batay sa kanyang salaysay, sinusundan nila ang SUV nang bigla umano itong tumigil at sa bilis ng takbo ng sasakyan ay hindi na niya nakontrol pa at nabangga ang likurang bahagi ng SUV at saka dumiretso sa gilid ng kalsada at bumangga sa isang sementong poste. Anya hindi nila alam na may Comelec checkpoint sa nasabing lugar dahil dumayo lamang sila sa lungsod. Inamin naman ng chopper na nakainom sila ng kanyang kasama at nagkayayaan lamang nakakain sa lungsod ng Cauayan. Samantala, ikinalungkot naman ng Cauayan City Police Station ang sinapit ng 2 pulis sa nangyaring aksidente. Sa naging panayam ng Bombo Radyo Cauayan kay Police Lieutenant Colonel Ernesto Nebalasca Jr., ang hepe ng Cauayan City Police Station, sinabi niya na ginagampanan lamang ng mga kapulisan ang kanilang tungkulin kaya naman nalulungkot sila sa sinapit ng 2 sa mga ito. Bagaman ganito ang nangyari ay hindi naman ibig sabihin na titigil na sila sa paggampan ng kanilang mandato dahil bahagi ito ng kanilang sinumpaang tungkulin. Git pa ni Police Lieutenant Colonel Nebalasca na wala namang pagkukulang sa isinagawa nilang Comelec checkpoint. Sapat ang mga early warning sign at well-lighted din ang lugar kung saan na pumwesto ang kanyang mga tauhan. Mayroon namang aasahang tulong ang mga pulis na biktima mula sa pamahalaan na ngayon ay kasalukuyan ng nagpapagaling sa paggamutan. Yun nga, nakakalungkot lang pero still trabaho natin yan. Yun yung sinumpaan nating tungkulin to serve and protect, lalong-lalo na ngayon at election period. We are mandated to conduct Comelec checkpoint. Actually, in a day, nagkakaroon kami ng minimum of 6 checkpoints. So, ganun talaga trabaho namin yan.
may nangyari na, pagdasal na lang natin na safe sila, makarecover at makapag-silbi muli pagkatapos nilang makarecover. At iyan ang ulat mula rito sa Bombo Radyo Kawayan. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo Jamaica Barbas. Para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo. Bombo Entertainment News. Samantala, ito namang Canadian hitmaker na si Elijah Woods may exclusive na patikim sa kanyang Asian Tour ngayong 2025. Alamin natin ang buong detalye, may chika dyan ang Star FM Manila. Excited na ang Canadian singer-songwriter na si Elijah Woods sa kanyang pagbabalik sa Asia ngayong 2025. Ilan sa mga sikat na kanta ng singer ay ang 24/7, 365, Everything Everywhere Always at Make Believe. Nagsimula ang solo music career ng 31-year-old noong 2020 at naging hit nga ang kanyang produce na kantang I'm Not Pretty na inawit ng Canadian sensation na si Josiah. Inilabas naman nito ang certified gold single niyang Lights noong 2021 na nakapasok rin sa Hot 100 sa Canada. At nitong nakaraang taon lang ay nagkaroon nga ng concert si Elijah dito sa Pilipinas na siya namang ikinatuwa ng mga Filipino fans. Ang Pilipinas nga ang top streaming country ni Elijah at tunay nga itong ikinagalak ng singer. Sa exclusive interview ng Star FM Manila kay Elijah, ibinahagi nito kung gaano ka-special ang kanyang Pinoy fans. Wala pa mang kumpirmasyon kung magiging bahagi ng 2025 Asian Tour nito ang Pilipinas ay nagbigay na rin naman ito ng hints sa fans. Maging sa social media ay tila nagbibigay na rin ito ng clues matapos mag-post ng Philippine flag sa kanyang stories. Yeah, I'm very excited to come back. I mean, I felt like I was in Manila for such a little amount of time. The one thing I remember from outside of the show was the most traffic I've ever experienced in my life. It was insane. It was absolute standstill traffic for like 2 hours, the point where I think we actually got out and walked with our gear. It was nuts. It was absolutely wild. So I sympathize with anybody trying to drive in Manila. My more fond memory was jumping into the crowd at the Manila show last year, and it was absolute mayhem. It was out of control. It was so much fun. It was just like it was like a mosh pit. I've never experienced that in my life. My Filipino fans you are crazy in the best way, and I literally cannot wait to see you again, and I can't wait to release all this music. I can't wait to see you guys sing it, because y'all are like better singers than me. I seriously, I love watching everybody in the Philippines sing these songs, and it's like it was such an amazing moment last year for me to see all these songs, like deep B cuts, see you guys sing all this music, and I can't wait to see that again in the near future. So thank you for supporting me. Thank you for being a part of my journey. Thank you for making this a possibility for me. I don't take it for granted at all, and I love you guys so much. Magsisimula nga ang Give Me the Sunlight Asian Tour ni Elijah sa Agosto ngayong taon. This is Elijah Woods. Thank you so much for your support, and you are listening to Star FM. It's all for you. Basta Radio Bombo. Mula sa Star FM Manila, nag-uulat Star DJ Ivana Darna para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Mga kabombo ka Star Nation, tuloy-tuloy po sa pagsubaybay sa ating 31 fully digitalized AM at mga FM station gamit po ng ating mga social media pages. After po ng Bombo Network News, pwede nyo subaybay ng ating mga provincial station. Halimbawa, dyan po sa bahagi ng Visayas area, nariyan po ang ating mga provincial station tulad po ng Bombo Radio Iloilo, ang Bombo Radio Bacolod at ang Bombo Radio Rojas para po sa mga Ilonggo, ang Bombo Radio Cebu para po sa mga Cebuano, ang Bombo Radio Calibo para po sa mga Akyanon at para po sa mga Waray, ang Bombo Radio Tacloban. Bago tayo magtapos mga kabomot ka sa nation, sama-sama muna tayo manalangin ng Orasyo Impirata for Peace. God, our Heavenly Father, Lord of peace and justice, we humbly come before you during this time of escalating geopolitical tensions in our part of the world. Through the years, you have sustained our faith in you as a nation. It is our faith in your divine providence that has made us survive the countless natural and human-caused calamities that have come our way in our history as a people. Spare us, Lord, from the horrors of war. Hear our pleas as we cry out to you. Have mercy
mercy on us, Lord. Rescue us from the malevolent forces that influence world leaders. For we believe that our struggle is not against flesh and blood, but against their rulers, against the authorities, against the powers of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms. We pray for your leaders entrusted with making crucial decisions for our nation. We place all our hopes in you, seeking your forgiveness and mercy for the times when our fears and suspicions have tainted our perceptions with ethnic biases and prejudices verging on racism. We earnestly pray, Lord, that you make us instruments of your peace. Where there is hatred, let us bring love. Where there is injury, pardon. Where there is doubt, faith. Where there is despair, hope. Where there is darkness, light. Where there is sadness, joy. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Our Lady, Queen of Peace, Pray for us. Saint Michael the Archangel, Pray for us. Saint Joseph, Pray for us. Saint Francis of Assisi, Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, Pray for us. Saint Pedro Calungsod, Pray for us. Luzon, Visayas at Mindanao at maging sa buong mundo yan na pong kabo ng ating balitaan para sa pangtanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula dito sa News Center Makati para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, impunto launa na sa hapon. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Anay sa Uto diri sa Rio FM, Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sa the #1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Biyernes, thank God it's Friday, Marso 21 tuig 2025. Sa aton sini karon nga The Vote 2025 Countdown. 52 dias na lang kag 2025 national, local and barm elections na. Sa gihapon ini mo lagad mo ang kurman Bombo Chama Blanco Hover sa mga nagapauna dalaguan karon nga mga balita. Ang Municipal Social Welfare Development Office sa Banwas San Enrique may pagapatigayonon sining intervention na tuhoy sa sining kabataan, ginapahayag kabataan nga gin torture kag gin video o sang ila sining amay bangod nga mayara kuno sang skandal ang iya sining asawa dito iya sa abroad. Sa pihak nga bahin hindi pag-intindihan ay kagdaan nga hilgutanon ginasundan nga motibo sa pagpangalutang sa mga biktima sa panuasang balasan. Traffic Transportation Management Office nagaplano sang bago nga traffic scheme pananglitan makasaylo na ang mga vendor sa merkado kag maguba na ang mga temporary stalls. Samtang target naman nga 95% nga immunization sa mga kabataan wala malabot sang Iloilo. Muni madalagkuan mga balita, issues kag impormasyon na main sentro karon sa aton sining nga pagpangalagad sa gihapon diri sa palatuntunan na Bombo Hanay sa Uto. Imbokada sining report latest sa sining iskandalo man nga makabignaton diraya karon sa bahin sa Banuasan nga San Enrique nga kung sa diin ginarespondihan sa mga kapulisan nagpadulong pila ka mga municipal official sa nasambitan sining lugar kay bangod sa sining paggalapta sang laragway kag video sang mga minor de edad nga ginagapos kag nagahibi. Kabuhatan ini kuno, no, kahimuan ini Banwas ang ila sining amay matapos nga iya natukiman nga mayara na sang iban sining karelasyon ang iya sining asawa sa abroad kag ginaaligar nga mayara pa sang skandalo. Apang sa pagpangusisa sa Bombo Radio sandi gani sa kumpare sining amay wayman ko na kag ila-ila man lang to. Pero anong pinakaulihi diri karon nga mga pagpangusisa man sa Bombo News Team, i-check naton. Mauna si Bombo Jomar Villa. Check naton sa Banwasan nga San Enrique. Bombo Jomar, please go ahead.
nga tigayon diri nga mag atubangay sa bahin sang Municipal Social Welfare and Development Office ang alkalde sang San Enrique. Involved sila diri ang ining amay nga una nga ginapahayag nga ng hostage sa duha sining magbataan kag ang katapo sang head sang MSWDO, Municipal Social Welfare Development Office sa Banwasang San Enrique, Iloilo, agod nga istoryahan na ang concern regarding sa sining nasabit sining insidente. Kaya una sa report na nga nabaton kag nagalap ta karon nga ining amay bangod nga ginapahayag nakakita kuno sang sensitive video na sa Facebook sa nga sining asawa nga iban sining lalaki. So dito nga gin popok no ang ginapahayag nga sining kaugot dito sa mataan kung sa dente may video nga nagahibli tapos may video nga daw ginaagapos ang ila sining nga tiil at basta so ginagwa sa publiko nga kasubo nga gin hostage no sang amay ang iya sining anak. So sa sining pagsinapol na tigayon rin naton nga mapakigangutan si Mayor Trixie Fernandez sa Banwasang San Enrique, Iloilo. So sunod sa natunggan kay siya gid ni gali kagabi no do mga takna alas 11 pasado ang nagpadulong dito sa lugar agod nga ahibaloon no ang sitwasyon kay nakibot man gani kuno mayor nga pagtawag sa iya nga may alleged nga hostage taking to nagakatabo no sa barangay Kumpo sa nasambit sining nga Banwa. So pag abot ni Mayor Fernandez sa lugar na kita niya may mga pulis dito ang katapo sang SWAT na sa nasambit sining lugar kag ang nakita ni Mayor kado attempt no nga isudlon sang otoridad ang balay bangod sa information sining may ara sang hostage no nga nagakatabo bumutsam. Pero sa information nga nakuha sa alkalde dito nga natukibat sini nga ang amay nga involved sini ang may record na gali sa MSWDO o Municipal Social Welfare and Development Office 1 week na isa kasi man na antes nasabit sini nga insidente. So silingon ang report nga nabaton nga may ara sa hostage nga nagkatabo asang isa pa to kasi man ano sa naglikat pa to kasi man na ang video abi nga nakita nga mega post ang PL kag kamot sang bata at the same time nga naga panangison no panangison ang kabataan pabutsam ang nabaton sa nga report ni Fernandez nga nawyata na inigali no nga kaso isang MSWDO prior pa man sinisa na sambit sa nga insidente nga tinagkatuto ang kapulisan kag alleged na may ara sang hostage nga nagkatabo. Mismo ang alkalde na abot dito kag lantaw sa sitwasyon sa mga kabataan ay naway sang abi do nakita ang alkalde nga do naka-harm abi sa iya no nga kululbaan ginabi nga do ginasakit sa kamay ang kabataan. In fact, na mismo si Mayor ang nakakita no sa sitwasyon sa kabataan nga ara sa mayo sining kondisyon bumutsam no dito sa nasambit sining lugar. So ang pag-assess sang alkalde no sa iya sining paglantaway sang hostage no nga natabo kag pagsakit abi no sa mga kabataan so the report ron nga nagalapta sa social media. Adugang pa diri sang natungdan may ginahimo nagali no nga intervention ang Municipal Social Welfare and Development Office kay pamansa sa sabit sining insidente ang ginkakulbaan sa alkalde na base kung ginsunod sa pulis to kagin dakop ang tatay o ang bata so base amo pa kututo nag-trigger sang ginatamag nga trauma na mo itong ginakulbaan sang alkalde kay tinatukiban gali sa ulihi nga ang kaso sa sining amay ang nakalabot na sa MSWDO kag ara na sa ila sining
intervention bubusan pamutong nakahambal ang kalde nga way na sang kabalakan kay ara na no, ang kaso sa MSWDO ang ginikasubo sini na bangod na kamensyon ng kalde sa ginatawag sini nga misinformation na nga tinakalapot sa publiko nga ginasakit kuno sa kamay ang kabataan tapos nga ginagapos. Pero ang istorya sina ang nakuha ng information man nga bangod nga ginhimo sa kamayan to agod nga papaulion no ang iya sining asawa nga ato sa luwas ang pungsod nga motong gidantaw nga kalainan sa iya sining nga buot pero ang kamatuan sa likod sina gali na ang plano nga papaulion ang asawa hindi ya mapakita nga ati ginasakit kag ginagapos ang luwas sini ka mga kabataan sunog gali sa alkalde na nakita iya nga sikon ginasakit gidman sa kamay hindi na natani na magpalapit no makulbaan ng kabataan pero sa nakita sa alkalde mas ginapili no sa kabataan ang magpabilin sa iya sini nga luyo sang ila sini karon nga may pabubutsang arib na no ang kabahin sa pahayag ni Mayor Trixie Fernandez. Actually, nagresponde ako sa tawag ni MSWDO si Manang Reggie, no? Kaya ato na sila nga daan. Mga around 11:30 ako naka-receive sang call. Ato na nga daan sanda, upod kanay kapitan, mga barangay officials, local polista, kag nagtawag si MS nga may mga senaryo dito. So, nag-respond ako dito. Pag nagmusisa ko ano ang nagkalatabo. Nakibot ako nga may mga SWAT teams na sang pulis, may mga women's desk na no, sang province, kagduro dun tawo. So, ang natabo, gali, kay actually 1 week ago dun daya nga may mga family problems no nga nagtuhaw sa isa ka pamilya mo ning amay abi nga si Jan ang iyang asawa sa abroad, ang kabataan niya duwa ka lalaki. So may mga family domestic problems nga nagtuhaw. May intervention na si MSWDO may mga counseling na, may mga initial na nga istorya. Syempre may mga sa parts ng husband, may mga reactions nga kinanglan counseling gid abi no. So natingala lang kay sang kagabi may nag-abot nga SWAT, may nag-abot nga police, women's desk kag may media man nga nag-alalabot nga nag-live direkta sa iya. Wala sang hostage crisis nga natabo. They were asleep, katulog sila, kabataan katulog, napuhag lang sila, kay ginsulod sila to sang media, kag sang local police, tagin istorya sila gulpi lang. Although there are interventions already coming from the LGU, paagi kay MSWDO. So nakibot ang tanan nga hostage, kay waay sang hostage. They were asleep, okay na, may crisis lang nga ginaagyan, ginaresolbar man. So, natingala kami nga may kapulisan. Siguro may nagkonsino man niya ang nag-report, nga may problema dira, kag ang natabo is ang hambal na hostage. So, ang police nagresponde. So, sa feeling ko lang Manang Reg, may miscommunication. No? Though ang ako na assessment is may miscommunication. Kay wala sang may naluntad. Why may nagluntad nga hostage? May problema ang pamilya. Kag ginamanage man naton nga mabuligan. So, ang kabataan, okay. Although, may mga process nga i-undertake ang aton nga DSWD dire paagi sa aton nga department head no ang aton nga social worker gid ang head naton dire department head sang DSWD sa Banwa si Ma'am Reggie no Regina Dativo. So may mga proseso siya nga i-take subong nga mabuligan pagid
ang aton nga mag-amay, no, ang tatay kag ang duha ka kabataan. So ang ma-elaborate sina kung anong proseso amo ang aton nga DSWD. Sa subong duwa ay man gid kita cause for alarm nga mahambal kinahanglan ta ang kapulisan, kinahanglan puwersa sang pulis. I think hindi na masulbar sa amo na nga paagi, no? Gina-assess taman ang judgment call namon ni MSWD is marisolbar ini sa matawhay kag sa makanay-kanay nga pamaagi, maistoryahan, pero may i-undertake lang siya nga process to make sure nga ang mga domestic problems nga ini ma-address gid sa insakto. May mga psychological evaluation nga pagahiwaton and everything, pero ga-cooperate man. So I don't believe that there is a hostage situation kay ga-cooperate kag do ang kabataan sa akon lang yang assessment hindi sila traumatized. Mas traumatic kung gin-implement nila nga sudlon to ang mga kabataan kagabi. I think it will bring more harm than good. So ang approach namon ni MSIA, I think is the best approach nga marisolbar ini nga problema. Ang plano tani isang pulis to do sudlon gito nila Ako why man ako kabalo pero ga-ask for help na si intervention na si MS sa akon kay do tuyo nila to abi nila siguro to nagtinayaay na to sang kun ano, pero that's not the case, no? Nobody siya nga wa isa sang malin. Si Mayor Trixie Fernandez ang banwasang San Enrique Iloilo. Ti ambal sang kumpare to ay magani nagsulod to si Mayor Trixie. Paano yung nabalaan ni Mayor Trixie to nagaklanabo sulod daw? Gin pakita to sa pertahan. Sa liway naging mga sulod yung balay nila ni sa Guane may gamayos ng pertahan. I mean nga daw kulukudal-kudal. Makita mo kung anong nagakatabo sa sulod. Mabusamti nakita isang nabalaan mo sa kamay nga may makadto sini nga mga opisyalis dira. Ginimo sila bata ang na-mention ganin nakabuyanis tinaganing Celestian. Doon nakimot man sa gani, no, nga may pulis kunok gabi kay ginambali ati abi ko do okay na to, abi ko do na istoryahan na sa MSWDO nga ang problema abi, no, nga ti ang ginhimo to nga pag-apos dos kabataan nga ang intensyon mo lang sina to amo nga ipapaulion ng iya sining asawa, pero kung ang intensyon ni alias Jan nga papulion ng iya asawa, no? Kung ang intensyon niya papulion ng iya asawa, ang ginhimo iya sa iya sining anak is child abuse. So nagalapas ini siya sa Republic Act 7610. Dira pa lang daan, may akto na nga krimen nga natabo. Granting for the sake of discussion, kasi nagligan pa ni nga simana, istorya, kuris gwa niya, no? Mailang gani kay waigin naglabot sa mas patal pagin siniya nga sitwasyon. Saton sin makabumbo, ang paggapos sini pagbaklid, gingapos ang pahang kamot kagantiel. Himo-himo lang no? Maton, do kasubo nga gina-downplay sa mga opisyal sa banwasan San Enrique kay dako ini nga kauyanan pananglitan. Kag do kasubo nga why ang problema, husayon. The mere fact nga komiter sang paglapas sang laye, ining tatay, dapat sinisayagin pusasan kagin baklid ban bumbujumar. Ano pa nga mga ulo intervention? Kung hindi to ya magpauli karon ng asawa ya kay ang bitsokoy ito nga natilawan niya sa abroad, may cheese, diriya, kalamay lang. Liwaton niya naman Pabudlayan niya naman bata, maltratuhon niya naman bata, abusuhon niya naman bata. Grabe, ang trauma, diin ayhan ang makaturuma
Mayor Trixie Fernandez. Masulod ang pulis sa balay mo agad nga manghusisa kay may report alleged sang torture, alleged sang hostage. O kon baklidon kasang kaugalingon mo nga amay, hublasan ka, gapuso ng duha mo katiil, kag ang duha ka kamot, kag bidyuan, DLI-han! Ang mas makahatag sang trauma sa bata. Joms? So mo nang pagpati karon sang alkalde, bumutsam kay sabahin sang Timos de Bordio, ginatugyadi kung paano ang pagpatikayon sang intervention sa sining nasabit sining incident. Actually, may mga may mga obrahon ni ang APSWD siguro plastaran mo pauling karon. So kung anong mga legal sining mga pamagi na agod nga ma-assess man ang kaintangan sa sining mga kabataan agod nga mabalaan kon bala nakakos ang trauma o kon may agit man blas ang mga lagob ni sa ila sining mga kalawasan. Ngayon sila nang ko yung sila mga nagapatimaan naging sakit, kidman balas ang ila sining amay based sa sining mga video nga nakita diri karon pabusam. Actually nag-try kita nga kuha man tani sa pahayag diri karon dyan kay dito man sa may Mr. DO pero pamulibad na siya nga maghatag sa statement diri sa aton wala to kina ang sinabing abyan na nga sila kumpare na mo gito ang istorya sini sa sulod sa ngila sila nga pulian at that time sa gini siya ang agin kantuan sa mga pulis dito sa mga area sa Barangay Kumpo sa may Manwa sang San Enrique Iloilo. Dito man ang presensya sang duha ka mga kabataan sa MSWDO lamang ati makitaan kag ma-assessment ako nanong ila sini karon nga kahintangan kag ang status nila mabutsam. All right. Ini si Bombo Jomar Consumo Villa para sa number 1 most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Salamat kid Bombo Jomar Villa. No? Nagalibog ang ulo ko nga mas makatalagam or makatugas ang trauma ang pagresponde sang mga otoridad sa isa ka report agod magpanghusisa. Sang sa ginublasan ka sang kaugalingon mo nga may ginbaklid imo kamot, baklid imo tiil, kag ginbidyuhan niya pa ka, kag ipalapta pa sa social media, diin ang makatugayhan sang trauma, Mayor Trixie Fernandez, ma'am. Tapos ang naghahambal dira nga himo-himo lang, drama-drama lang niyari ang tingog sang bata nga ginabidyoan sang amay samtang nga ginabaklid niya, pabati tabla Bombo Chris. Udyo lang, di lang guro na pagpagwaang kay do makatalagam gid. Bisan ako mismo do. Ara, udyo lang. Liwat from the top abi Bombo Chris liog ko. Pasuguran tagid para mahangpan ni Mayor Trixie Fernandez ko nanong mas makatugas ang trauma ang pagresponde sang kapulisan o kon ang ginhimo sang amay sa iya sining ugalingon nga anak. Bramo, bramo ni. Tangan mo buat kami mo. Buat kamu. Dindira ang makatugas ang trauma sa aton sin makabumbo. Ano nga mga interbensyon kung sang nagligad pa ni nga simana natabo? Ano nga interbensyon ang ginimo sang Municipal Social Welfare Development Officer? Gapiritla na ko ni kay gaugtas ko, lilintukin siya. Sang Municipal Social Welfare Officer
sa banwa sa San Enrique? Granting for the sake of discussion, nga sang nagligan pa ni nga simana. Kag kung sang nagligan pa ni nga simana, naintindihan yung manayhan, kamay ginatawag kita nga Republic Act 7610. Sa aton sino makabumbo? Ti ano ginhusay-husay nyo lang ni ginuripsan? Ano ni si alias Jan nga ni? Parinte ni sa mga opisyal? Parinte ni sa mga opisyal nila sa Banwa sa San Enrique? Nga ginapinan gini. Oh? Dilintukin siya. Iban nga mag-asawa. Halos tanan himuon para lamang nga makabuo sa bata, para makumplito ila sini nga pamilya. Kung makabata na grabe ginang paghalong. Ngaway gani bisan langaw kung lamok hindi makahapon sa ila sini nga bata. Tapos sa muna ning natabo. Ano klaseng intervensyon? Gusto ko mabalang kung anong intervensyon ginimo sa nga municipal social welfare Lilintokins. What? Ano nga intervensyon? Ang ginimo sang municipal social welfare development officer sa Banwa sa San Enrique. Check ta si Bombo Pauline Piliora sa iya sininga rejoin the report. Bombo Pauline sa report, please go ahead. Ining amay siya nga duwaman ka mga kabataan niya. Again, Bombo Pao, kay ining na lang ang nagsulod sa kon kamagin sa pamuno sa report mo? Bombo Cham. Go ahead. Bombo Cham una na nga nagapaidalom sa counseling ining amay man sa duwa ka mga kabataan dira sa bahin sang Kompo, Banwa sang San Enrique. Sa aton diriging pakikangutan ang head sa Municipal Social Welfare and Development Office sa MSWDO sa Banwa man sang San Enrique nga si Regina Dativo. Iya dirigin pahayag nga Sabado kung sa diin naglupok man ining video nga nakita nila ining ginagapos ang anak manong sining amay Bombo Cham kung sa diin may higot ni ang iyang kamot ang iyang tiil at Bombo Cham kag dito man nagagilayon nagkadto ining MSWTO upod man ang San Enrique Municipal Police Station apang ang discuss ukon ang nagapayluhanay lagi man to sa communication atong head nga sang MSWDO ni Regina Dativo that time man sa amay kag dito man ginusisa kay ang datay sa video makita abi Bombo Cham ining kamagulangan niya nga bata kay datan sa balay sang sining lalaki dira sa may bahin sang Kompo sila lang niluwa ining kamagulangan kag ang amay ni Bombo Cham bangod ang iyang manghod ang kamanghuran nga bata kining amay man is ato sa iyang tiya na ini Bombo Cham kag dito man amo na nga siya lang to ang sa may video man suno diri kay Regina Dativo ang head sa MSWDO dito man kag ina-examine Bombo Cham in-assess dito initially sa MSWDO kung kamusta ba ang kahimtangan niya kag suno dito Bombo Cham physically pagdatan-aw nila wala sa physical trauma abi kag pag-assess nila sa emotional sang bata do okay pa so far dati initial pa lang nga pag-assess pa lang man sa MSWDO dito kag istorya ni head sa MSWDO kung ano ang mga problema ni Abi Bombo Cham kung naglabos sa point na amo ni amot ang na-mention kay ni Bombo Jomar nga na-trigger lang tungod man o kung na-trigger tungod man sa video nga nakita diri niya sa iyaman nga asawa sa pagbukad niya sa iyaman nga Facebook account Bombo Cham dito pag nagsolusyon kung din hambala ni Abi sa MSWDO man nga mapaidalog ini siya sa may counseling kag ginhambalan nga makadto sa office man sa MSWDO sa San Enrique on Wednesday agud nga mapaidalog sa counseling ining amay kay bangod na gusto nila nga approach is hindi lang mismo sa mga kabataan kundi mismo man sa amay para do kabilugan do holistic approach abi Bombo Cham nga sa amay sa mga kabataan bangod isahan na lang kapag intervene man abi sitwasyon dito man
sang Wednesday, nagpakita man ni Abi sa opisina sa taratapan sa MSWDO ang amay. Dito kagado consider na Abi dito sa MSWDO nga every week nga magpakita aron magpaidalom na lang sila sa counseling. So nagsalig dito Bombocham ang amay nga mapaidalom ini siya sa counseling para masigisigi Abi kung ano man ang mga problema niya bangod sa nakita niya dito nga sitwasyon kay sa video do wala bala sang sandigan ining amay Bombocham good man ma-settle kung ano man Abi ang nagagamos sa iya utog emotionally man Abi Bombocham sumurtahan mentally ini man ang amay kag subong man sa mga kabataan dito kay kahapon nga adlaw dito kag nakabaton ini sang information si Rihina Dativo ang head ng MSWDO kay that time undergo ini siya sa may activity man Abi siya or event nga nagakaduan contact ini siya sang katapo sang San Enrique PNP na kinanglan niya nga magadto man sa police station agud may istoryahan sila Bombocham kay may nagpalapit didto nga individual nga pakita man Abi nga ano ni kuno ang video kung ano ni ang ginobra kuno sa MSWDO with regard sa video nga nagahipi nga bata didto kung nagapadulong man ni si Ma'am Rihina Dativo agud istoryahan ni kag gusto didto magkadto sang amo ni sang San Enrique PNP magkadto mismo dito sa balay kag amo ni individual dito Bombocham nga nakaabot man Abi ang video nga ni dito man sa ila man niya talatapan didto kag gusto man tani ang matabo ni sang MSWDO nga do hindi lang bala paghamrason Abi Bombocham bangod suno didto kay John nga ni nga do nakuha na sa MSWDO ni Rihina Dativo ang iya bala nga pagsalig Bombocham kag hindi gusto nga hamrason or butungon lang Abi for greater good Abi Bombocham kay kung makita ni based niya sa mga assessment nila sa mga ginpatigayon man Abi nila nga mga studies man nga hindi lang bala basta-basta nga kung hamrason o kung kwaon to Abi ang amay nga makita sa mga kabataan kag basig madugang ba Abi ang ginabatsyag Abi nga trauma sining mga kabataan. Sino nga ngalan sang municipal social welfare officer? Rihina Dativo, Bombocham. Base si Ma'am Rihina ya amoy ang may trauma. Sa nakita ito guro nga pag sa kay General Torre ito lang hilain ko yan. Oh, base siya ya guro yang may trauma sa mga muamo sina. Oh. Sino man yang ungo nga pulis no, nga maresponde kag manghunos lang to yung kalilintukin si Ginoo. No? Ang ano naman aburyong utok sa mga taga San Enrique na sang Kalamay? Ang ginbasihan dito Bombocham sang kapulisan bagod amo din doon na alarma ini sila bangod man sa video dito nga Abi nila that time amo na ang nagakatabo bala presence ang nagakatabo man that time sa ilang nga panimalay apang amo to sang ligad si Mana ining video dumadugay-dugay na ang video kag mag-ulang bala nakaabot ini sa ila that is why man nga do ang police ara naman daan nga naga-back up apang may nagpalapit dito sa ila nga kadtuan gid bala ang lugar dito man kaya nag-istorya na amo gali ni Bumbo Pao nga wala sa may natabo kagabi kun amo gi man granting for the sake of the discussion why gid man sa may natabo sa kagabi pero natabo na ini now naghambal kag ina si Ma'am Regina to nga gincheck man kuno nilang bata wala na sang mga lagob sang san-o nila gincheck. Ang sang nag-abot niya sa ila ang video Bombocham kay kahapon nga adlaw amo tong nag-penetrate ang kapulisan kag ang nanintag ito ang SWAT ko na makadto Abi Bombocham last week which is amo bagid ang pagbaton sa video amo pagid ang time nga nagkadto gilayon bali separately do nakapila na to yakadto sa balay sang ining ni John kay sinduwa niya kakabataan ining si head sang MSWDO Bombocham agud kay padayon ang counseling nila kay that time dumaayo na Abi ang sitwasyon that time naman to sang kagabi do nang dula ang pagsalig kumbaga do nangakig naman ato ko nga ako no nga nakalabot Abi do na expose na Abi ang amo ni nga natabo mangud ang dugets naman ang approach Abi sining MSWDO nga gusto nilang hindi bala ang term is Bombocham is ang Bombocham
at siyang ining na namin nila nga hindi lang man ang intervention is applicable sa mga duwa ka kabataan, kundi pati na lang sa amay, kagsubong man dito sa nanay mismo, Bombochamp, sining mga kabataan, man dito kaga sige man to ang contact ni Ma'am Regina Dativo man sa iyang asawa, dito sa may sagwa, kag yung nagakabalaka man abi dito kag ging pasettle nilang abi kag assure nga ti wala sa may nagakatabo kay that time pagkadto gani isang kapulisan nagakatulog na ang mga kabataan kag dito do naghambal pa gani ang mga bata nga nagakatulog na sila gani kuno po nga ako nung may nagaginahod kag may nagkadto pa to abi sa ila kag amo na nga hindi na bala nagreklamo pa nga bata, ang mga bata nagreklamo pa kay katulog na. Amo na ano nagbugtaw sila, ginpukaw sila. Oo, doon nakabugtaw ko na abi Bombochamp, amo na ang nanamin dito on amo to ang ginhambal nila abi sa apon man. Kaga personally by Bombochamp nakatubang man kita dito sa amay kag sa duwa ka mga kabataan, which is hindi man ta maka-assess gidya physically kung ano ang kahintangan nila apang hindi man kita makahabal kabagot ang trauma sa mentally or emotionally, hindi mo man iya ma-assess sa isa mo balang katulok mo tikinanglan pa man iya sang series of intervention man, pag-assess man niya sang social worker, Bombochamp, apang kay at that time do maayo ang physically makita mo maayo sila kasi upod nila gilaman nga amay ang punong barangay kag ang ining kumpare niya abi Bombochamp dito man kag naghambal diri nga hindi na bala masarangan sining head ng MSWDO ang pag-explikar sa mga kapulisan abi nga hindi lang bala ang nanamin di Bombochamp is hindi bala paghamrason or pagbutungon dugi na ang dugi na istorya negotiate kumbaga nga dara lang kasi hindi gani magpa sugot ang amay nga kuwaon ang pagsugot ang amay nga kuwaon ining duwa ka mga kabataan niya. That is why nga ti amo to na paagahan na lang kag ngayo na lang inis ang assistant man ining head sa MSWDO kaya Mayor Trixie Fernandez Bombochamp. Pabati naton unang part ng interview naton kay Regina Dativo, ang head ng Municipal Social Welfare and Development Office sa Banwa ng San Enrique. Balikan ta ang last Saturday, siyempre Saturday wala na dapat opisina, pero may somebody nga nag-send sang video nga muna ginagapos ang bata, may pagsakit. So automatic nag-respondi ang police with me, nagkadto kami sa kumpo. Kag try ko force ko ang self ko nga mag-negotiate kay Jan para lang makita ko ang real situation sang bata. So nakasulod ako sa damo nga conversation. Salamat kay pasulod ako ni Jan, nag-cooperate siya sa akon. Kagin pakita na ang real situation sang bata. Wala bahid sang gasgas, wala bahid sang kagin pamangkot ko ang bata. Kamusta ang situation mo at this moment? Tambal niya, okay ako ma'am. Kay siya lang isa. Ang isa nga bata balaan, ara siya sa tiya sang iyang asawa sa Kubay. So that time, siya lang gid isa. So amo na to na validate ko. Sa nalapit ako kung wala man, ginhambalan ko lang si Jan, pwede ka makakadto sa opisina ko by Wednesday, kay ang Tuesday sa to is holiday, para nga maistoryahan ta ang imo problema, para magkasaranay ta balang gid, kag anong pwede namon maubra sa imo, kag ano man mabulig sang LGU as well as the barangay. So kanami lang kay wala niya ko pati niya gid ako, nagkadto gid siya on time on that Wednesday. So on Wednesday, counseling, nag-starts na kami sa counseling nga hambal ko sa iya dapat ma-focus sa kaugalingon niya kag tatapon niya iya bata kay ti allegedly ginhambalan siya nga ginasakit niya, pero on that day nakita ko wala gid man bahid. So okay gid siya. Hambal ko gani part sang intervention nga nahimo namon nga every week makadto na di sa amon sa opisina. Tinagambal sa gani kagabi nga ma'am, abi ko okay na kita. Kay nag-build ko anay sa trust, hindi ka kahatag sa intervention mo kung wala trust nga na-build siya. So salamat kay on that day nga ang trust nga ginagusto ko i-inject sa iya, nakuha ko. Kung may trust sa akon, ikaw lang pwede ko maistorya ma'am. Moto nagkadto siya di. So after sana, naghimo kami intervention, nga counseling ng anay, dito lang anay sa counseling. Kung may makita ko nga daw hindi ko makaya, so hambal ko i-subject ito for psychiatric intervention. Kaya di, siyempre, doktor na naya ang mamanage ang iyang
nga mental health, di ba sir? So dito man lang, so okay naman. Nakipot na lang ko, nga ginapangita na ko sa pulis. Kung po, balilati, 6 o'clock na, ginkaduan nila bata ko to sa Pasig na, diin sinanay mo. Kaya ti, nag-training ko to sa daycare. Kagabi na nga incident. Oo, kagabi na nga sir. Wala na kagabi. Ang basang bata ko, ambot, ti, hindi ko makontak kay na-drained akong cellphone. Hasta ako drained for the whole day activity. Galing lang, nagapangita man sila paagi kung paano ako na-contact. So, na-contact ako, hambal nila, ma'am, kadto kagindi dayon sa police station kay may ipamangkot si media tungod sining nag-viral. Hindi man may nag-viral, may ginag-send lang sa iya. So, nagkadto ako. Amo nang bago sa hambal niya, ma'am, anong ginhimo mo sini? Amo na bala, anong ginhimo mo sini? So wala sila kabalo nga, siyempre as social worker, may case management kami na process nga naga-applies. Hindi lang ta sa protection, why lang ta nagatutok sa protection sa bata, sir. Nagatutok kita sa holistic approach. Paano ta mabuligan ang bata? At the same time, paano ta mabuligan ang iya tatay nga that moment ara sa victim of circumstances. Nobody siya nga wa siya sa malinon. So nagamasdak iya isip. So hambal ta, need ko ni buligan sila tanan. So amo na to nga naka-intervention ako. Nag-cooperate na sa akon nga amo ni nagtuhaw. Na naka-elaborate man ako na kay kaya ina kay ma'am. Pero ti amo na sir nami na tani ang amon nga intervention. Pero ti because of that situation kagabi, daw medyo ang trust ko nga na-build, daw nabuhin-buhinan. That's why kagabi nga daw hindi ko makaya sila, nanawag na ko. Abi ni Jan, daw ako bala, kung ko hindi, may confidentiality ako with the case. So, wala sa ako naghalin ang ano dyan. Kaya nag-negotiate na ko, sir. Hambal ko, sige, ginakuan ko na akong kaugalikon, gina-risk ko na kung ano matabo. Kaya hambal nila, may pusil, may amuna. Di akon, sir, why na ko nag-ano tutok sa pusil, nga na ang tutok ko na lang sa bata. Pero nag-negotiate ako kay Jan. Jan, pwede ko malantaw ang bata, manata, sulit-sulit. Hindi ba, may inistoryahan na kita, okay nang inistoryahan ta. Nga at tangagin pamidya mo ako, kung wala ko yan ang pamidya. Kaglain ang napamidya sa imo. O, gihambal niya, si Arjen, ang asawa ko. Kung wala si Arjen, kay sige, si Midya, kawakal to. Ako ya, sige, magko-coordinate sa asawa niya. Kagambal ko, Arjen, ano ang imo nga aksyon nga ginhimo? Nga naga-trigger naman di sa bana mo, nga hindi manamit naman nga situation. So, hambal ni Arjen, ma'am, may respeto ko sa imo. Nagahulat ako, ma'am, sa imo desisyon kung anong ipa-ubrahon ko next. Pero tika wala ka, ma'am, sa ginhambal sa akon, wala ko yan, ma'am, mag-ano. Kay ang pag-respect ni Arjen nga gina-manage ko ang iyang ano, hindi na ya sir bugrason mo tapos dayon. It takes a process. So ang process Bumbo Paulen? Bumbo Cham, si Ma'am Regina Dativo ang head ng MSWDO. So, amo dito ang naging plaster niya nga natabo kung ano last week api ang gusto ko yung mabalaan kung saan o natabo ang pag-apo sa bata. Bal dito kayo na sa interview natin mula kay Police Lieutenant Dalde, hepe sa San Enrique Municipal Police Station na do last week ini ko no. So, last kamagyan, Bumbupaw? Last week, Bombo Cham. Dito man, kay na istorya diri naton ining si John din pamangkot naton kung saan okay, wala man siya nag-alam nga magpa-record sa aton. However, naghamangkot kita kung saan ni ko nag-intake ang video. Do mga last week or last month, badugay-dugay na ko no, Bombo Cham, ining pagkuha sang video. Although natin may amo gi man abing nga mga situation nga tigin gapos dito. Amo na nga may intervention di dapat sa mga kabataan. Di ba mangkot natin kaging na dito si Police Lieutenant Dalde kung bangod gusto mo natin mabalaan kung inibala ground for na-mention mo kaging 7610 abi Bombo Cham. So ang ini nga mga cases abi Bombo Cham ikinanglan nila nga i-coordinate sa WCPD, MSWDO kumbaga hindi lang dito talatapan mismo sa pulisya nga ma-decide kung this will be a ground abi for the RA 7610 abi against man sa tatay hindi obra niya sa iya nga bata amo ni nga subong ga obra sila sa case management kay ginatawag Bombo Cham for this sensitive man abi nga kaso diri man gin plaster diri nat o kung yung plaster diri sa aton sa MSWDO kagina kung ano ang pasigayon nila
nga intervention para sa mga kabataan subong man sa amay diri kag ipaidalom diri nila sa medical legal ang nga bata to make sure nga may papel sila baga mga kaptan bobocham kung na-harm gid man abi physically ining mga kabataan dito kay kung tanawon mo lang sa mata mo hindi enough man abi bobocham nga pag-assess kung tanawon mo lang through your naked eye abi bobocham amo na nga ipatigayonon nila nga mapaidalom sa medical legal ining mga kabataan agud may uyatan sila abi nga certificate kon papel o kung dokumento nga nagapamatuod niya kung may ara o kung wala di man abi nga pag-harm physically sining mga kabataan. After this bombacham, amo ni ang ginatawag nilang intervention sa idalom sa counseling, amo ni nga kung hindi masarangan sang amo ni nga intervention sa idalom sang Municipal Social Welfare Development Office sang San Enrique, kinanglan sa assistant ipaadalom sa psychiatric intervention ining amay bombacham kung ma-assess dito sang opisyales sa MSWDO kung hindi bala enough ang mga amoni nga bagay kag hindi nila makaya. So magalas ining intervention hindi pa mabalaan subong kung may psychiatric intervention. However, magalas ining intervention under sa MSWDO for 6 months bobocham agud nga ma-make sure. So ang ining intervention, it doesn't apply lang na mention man natin gagina sa bata, sa amay, sigihon man nila contact abi sa nanay agud ma-make sure na lain man abi ang approach na ibangod isa man ini siya ka Iloy bobocham. So diri bilang nga bahin ipabati naton ang ginatag sa aton nga intervention man kag subong man ang pag-atag pag-clarify kag din panawagan man diri sang opisina sa MSWDO nga ginapangunahan sang head nga si Regina Lativo. So ari di sa intervention, siyempre ang weekly namon nga counseling nga subject man siya sa akon, willing di siya to cooperate. Elason naghando man siya nga through medical legal namon karon ang bata kun ginagkadto na ko to sa healthy, wala pa si doktor kaya to sa imbang make sure lang kay para lang man to may documentation man kami kay like this why ako ipakita nga ari ho ako nya waka lang based on my eye assessment na lang though may physically nga wala siya lagob ako lang ya sir para man may makaptan man ko bala nga base karon mabaga ay kalwakal mo lang ma'am evidence based ko yan sir abi mo na use ko na sa amo na may schedule kami for psychiatric exam bagid kung hindi makaya sang akon counseling. Ano kalawin? Lain na gid. Ano kalawin yung intervention? Mas 6 months ni sir? Yes, amo na gid ang intervention. Walang tawon pagka 6 months i-assessment kung ano ang situation sang mind, ang emotional niya, nga aspeto sang aton nga tatay, as well as the bata. Hindi lang gani ko nag-stop sa intervention to sir sa tatay, bata. Bisa natuto si Arjin sa holistic ang approach ko sir. Sige man to akong counseling sa iya. Kay hindi ko kampante. Siyempre unfair man to ya kay Arjin kaya nga pabayaan ko lang. Naging one-sided ako. Wala pa gid ako sir katulid sang eksakto gid nga informasyon kung paano siya nag-start. Iniya mga initial information lang. Nga amo na nga akong ginahugutan kung paano ko maghatag sang akong intervention. Pero para holistic, ginintra ko man ko sa kagabi after sa kumpo 2:00 na ako ni Mayor gindulong wala ko patulog nag-communicate ako kay Arjin hambagan ni Arjin tulugi anay ma'am kung ko hindi kay base kung daano kada sakto ko nagakulurog man to sa paghambal ko nga kalma ka lang wala sang lagob wala sang ang bata mo okay di ang bata mo may trust man sa akon sir sige ma'am matulog na ko so nakatulog sa masaya nakatulog ako wala pero at least bisan wala ko sa katulugan happy kuya subong sang nahimo namon ni Mayor nga naging cooperative ang aton nga client. Bumabaw? Bobocham. Oo, so idugang na lang natin with regards sa supervision sining bata bala kung ano ang matabo sa ilang after what happened abi sa amuning sitwasyon. So
kay ang bata bumbotsyam hindi gid sa ako ang mga kabataan niya hindi maghalin sa tupad ng iyang amay bisan nga balay mo abi nga dito matulog danay sa ilang immediate family hindi magpasugot bumbotsyam makita mo sa mga kabataan kay kadi na ato sila sa office ng MSWDO upod ining mga barangay officials ang senior hindi siya maghalin sa iyang amay sila sa iyang amay so ang ubrahon na lang diri agud ma-assure ang kahintangan man kag para man isa pag insakto nga process abi sa idalom sang MSWDO subong man sang laws man investing sa kapulisan tuokdan na lang ni sa ilang nga lola nga ara man mismo sa tupad balay nga dira na lang ba matulog upod sa iya man mga apo so hindi na to sa pulion na to gayang kumpare niya nga nagupod niya sa iya kagabi amo na lang ni ang iya nga lola maupod didto sa iya duwa ka apo kag sa iya man nga tatay bombotsyam so ang amo ni nga mga situation we do ang amo ni nga mga bagay abi so do mabudlay and complicated siya abi bombotsyam bungod kay involved ining mga minor de edad kag atong iyang ilang iloy ato to abi sa wasang pungsod so that is why ang katapos ang kapulisan MSWD ang local government unit abi bombotsyam and as well as ang community abi sa palibot dapat sunod diri sa mga naistorya man naton sa mga nagakadapat na mga officials man nga kinahanglan din sa coordination and cooperation man agud nga ang mga amo ni nga bagay hindi na maliwat sa ila pamilya and kung sino man abi dira sa community abi bombotsyam. All right. Ini si Bongo Pauline Dimitilio Tigara para sa the number 1 and most trusted radio network in the country ang Bombo Radio Philippines Basta Radio. Bombo. Salamat kay Bombo Pauline Piliora. Ginaknowledge kinato ng effort no ni isang MSWDO sang Banwa sa San Enrique kay kapoy na siya asta pa siya sa kagahon gin pa siguro yagid gina-appreciate kinamon ma'am 101% no ti kabay pa nga tani may makapresar man kay madugal alas 2 na way ko kapanyaga tita Renzo. Tani may makapresar man lang sang pagplastar tadi sa mga balita kag programa, no? Kabay pa no sa mga kauturan naton dira. Ibalikan niyo man ko sa apresasyon ko sa kay ma'am to kay makon mo na drain ang iya cellphone, drain man siya kay may mga activities kag anon siya nga gintambungan. Tapos alas 2 sa sang kagahon ng kapuli, mga alas 4 sa sang kagahon ng katulog. Grabe nga sacrifice. Tungdan niya lang. Sino pa matungod? Alang-alang ang matungod sinadira ang municipal engineer sa San Enrique. Di ba mama? Alang-alang municipal engineer matungod sinadira. But anyway, sa aton sining mga kabombo, no? Granting for the sake of discussion nga drama lang abito. No? Drama lang abito. Kung may gapos-gapos, hibi-hibi. Pero sa Section 9, sa Section 9, Article 5, nakabutang diri nga obscene publications and incident shows. Incident shows, no? Sa aton sining mga kabumbo. Any person who shall hire, employ, use, persuade, induce, or coerce a child to perform in obscene exhibition and incident shows, whether live or in video, or model in obscene publications or pornographic materials, or to sell or to distribute, so on and so forth. Tinaglapas man siya gyapon sang Republic Act 7610 sa aton sini nga mga kabumbo. Ang prohiba ang video, ang picture. Sa aton sini mga kulturan. Ang makaluluoy sinadring mga bata. Naturalmente lang yung sa aton nga mga tao, layuanay nga mo sang asawa mo, matukiban mo nga may amo sina, simpre do kasubong man niya nga hindi lang usmod, no? Do kasubong iya nga rurumpag ginang imo kalibutan. Pero hindi mo't silingon nga ipaupok mo yan sa bata or gamiton mo ang bata para nga makabalos ka. Sa aton sining nga mga kabumbo.
Now karon kay may amuna ni nga natabo. Kung amuna yang iya sang Department of Social Welfare Development Office sang Banwa sa San Enrique, ti ila man na iya Banwa. No? Pero kung tani sa aton sini mga kulturan, ginkuha na ni. Oh, ginkuha na niya sa ang custody sa mga kabataan, kinuha na ni sang Municipal Social Welfare Development Office. Oh, granting nga may amo na ni kay hindi naton mapaktan. Yes. It's easier said and done sa aton sini mga kabumbo. Maghambal dira karon abisi alias dyan nga, yes ma'am, hindi na ko mag-ano sa mga kabataan ko. Oh, paano abi karon kung magbalik-balik sa iya sini nga paminsaron ang ginumpisahan sang kalain sang buot niya? Oh. Sa aton sini nga mga kabumbo. Kag hinali liwaton naman karon to sang amay. Wala diri iya sala ang duha ka bata. No? Ang responsibilidad ara karon sa mag-asawa. No? Sa aton sini nga mga kabumbo. I'm sorry to say, but sa mga palabot diri sang comment nila sa aton sini nga Facebook Live, sa aton sini nga mga kauturan, hindi taman guro mabaso lang iloy. No? Kay ti nahibaluan naton nga grabe man ang sakripisyo niya mo. Padulong siya sa iban sini nga pungsod para nga magtrabaho, bilin niya iya sini nga pamilya, bilin niya iya magbataan. Ti siguro ang dayos lang sa iya sini iya nga sitwasyon isa mo na nga may ginaaligar nga may sex video kang nakalabot sa iya sini nga bana, no? Sa aton sini nga mga kabumbo. Ang aton lamang sinadiriya mapasiguro naton 100%, hindi lang kay istoryahanay nga safe ang duha ka mga bata kay mga minor de edad ni sila mo. No? Kung ano man yang problema sa tunga sining mag-asawa, ti may another naman iyang sitwasyon or proper forum before that matter para nga masettle na nila yung duha. Pero ang main goal nga mayara sang assurance nga safe ang duha ka mga bata sa aton sini nga mga kabumbo. No? Bisan ano pa niya nga guidance siguro sa aton sini nga mga kabumbo himuon sa asawa kag sa bana ti. Bisan pa paano maurumpawan sila or mausayan sila, pero ang natabo sa bata drama man adto kung hindi na tuya malubag, hindi na tuya maliwat. Permanente na to nga magapabilin sa iya sini iya nga pangisipan. Nga amo tong iya sini nga gindangtan. And by the way, sa aton sini nga mga kabumbo, no? Ang pinalidad sa paglapas sang Republic Act 7610, no? Sa paglapas sa bisang Section 9 kag sang Section 10, other acts of neglect, abuse, cruelty, or exploitation, sa aton sini nga mga kabumbo, ti maburubog at gawa ini. Oh, sa aton sini nga mga kabumbo. Oh, prison mayor. Oh, sa minimum period. Pwede man siya nga makabail ko, no? Sa aton sini nga mga kabumbo. Pero nagadipindi ini sa kabugaton sa iya sini nga ginhimo. Pero ang punto nga naglapas siya sa aton sini iya nga layi. Kay mabudlay nga ang perception matapos sining balita, ang perception or ang mangin perception sang iban nga kon ikaw abi isa ka amay, makalapas ka sang pagsulundan naton sa idalom sang Republic Act 7610, pwede lang man niya gali madala sa intervention, no? Sang Social Welfare Development Office.
sa aton sini nga mga kabumbo. Ti base ba lang iban sini karon himuon man nila? Kay ti madalaman lang sa intervensyon mo sa aton sini mga kabumbo. Pero ti nagapati kita nga may himuon man nga mga legal nga lihok. Just like sa ginhambal ni Ma'am Regina itong gina nga ti gusto niya nga documented initanan, no? Para nga ti later on kung mayara gin man sa nagakadapat sini nga i-file nga kaso, makabulig ang mga gintipo niya nga dokumento. Ti kabay pa sa aton sini karon iya nga mga kasimanwa. Ti ga palabot man di gani sa mga mensahe ang aton sini mga kabumbo. Sige tayo kung tani kung gusto niya makabalos sa iya sining asawa, nangita man sa tani isang babaye, tapos pakihilawa sila kag videohan niya man kag isend niya to sa asawa ya. Nga iya siniya nga bata, iya kuno niya mo tong pokpanyaw. Sa aton sining mga kabumbo. Sabagay, kilala ko may dumay ano man dumay propunto man amon man ay balusan niya man di ba? Pero tina iya na lang na sa aton sining mga kabumbo kung sa ano pa brubitsin na lang na iya. Ang punto taton si Drea Subong ang pagproteher naton sa duha sini ka mga minor de edad nga ginapahayag, no, nga ginmaltratar, ginabuso sang ila sini kaugalingon nga amay, kag hindi lang kay ginapahayag kag ginaligar ang natabo sa napulo sini katuig nga bata, no? Araw may mga picture kag video kag nagangoy-ngoy kag nagapamangkot nga agi na sakit mo kami ti dako na ina nga pruwiba sa aton sini nga mga kabumbo sang paglapas sang amay, no, sa aton sini nga layi nga nagakinahanglan kung tani nga ini siya ang pagapasabton kag prisuhon. Oras naton 1 minuto na nakaligad sa takna sini nga alas 2 mo gindiritso ko gigali ni Bumbukres. Anon tabi pero pasensya las partner tatos transmitter. Anon tabi kino nangin mainit ang diskusyon nanay kag ina mo. Actually may mga kasugpon pag sinitani nga pag inistoryanay dre galing kay hindi nagid pag itugot sa ngaton sini nga chimpo dre sa aton sini nga pagpangalagan. Iban sini nga mga balita kag impormasyon siguro tugyan naton sa iban Sinamanusan Public Affairs Program sang Bombo Radio Iloilo. Isimomot siya Blanco Ver gabilin sa imo sa manenay nga hapon. May God bless us all. Para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan ukon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for March 16 to 22, 2025. It's round 2 para kay Mr. Totong Villaruz kag sang iya nga banda sa sining nga Marso as they are set to deliver another great musical show sa concert at the Plaza sa Marso 22, Sabado, umpisa alas 6 ng gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahong nga Plazuela de Iloilo, special edition mags kag madamo pangaiban ang iga-paraffle sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa Marso 23, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa Latulda sa mga adlaw alas 11 sa aga. Sa tion sang Holy Mass, ipangamuyo naton sa Ginoo that we will always remember nga siya kag sagid lang ang nagaisahanon nga true source sang kabakod nga aton ginakinahanglan to deal with life's challenges. Plazuela de Iloilo,
we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2025. Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kuntani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalanan o kon makalagaw kun wala sang trabaho. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imong nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho o kon homework. Nakasimba ka na bala sa Miagaw Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasabit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagaw Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagaw Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagaw Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Yari ang mga tips nga dapat mo tandaan agud nga mangin safe and healthy ang pagkaon sa imo nga pamilya. Dapat nga tabunan mo gid pirmi ang mga pagkaon nga yara sa lamesa o kung ara sa imo kusina agud malikawan nga kadtuan ini sa mga insekto nga mahimo magresulta sa microbiological contamination. Gilayon nga ihabuoy ang mga napanos na nga mga pagkaon o kung ang ginasuspetsahan mo nga malapit na lang mapanos nga pagkaon. Ang pag-reheat o kung pag-recook sa sining mga pagkaon ang hindi makabulig. Gina-advise man ang paggamit gid sang serving spoons agud nga malikawan ang cross-contamination sa mga tawo nga nag-share sa mga pagkaon. Pag sa paggamit sang serving spoon, ang sino man nga miyembro sang pamilya nga nakakuha sang porsyon sang pagkaon ang makalikaw nga makakontaminate sang pagkaon, ilabi na kung mayara sang miyembro nga nagamasakit. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Paano bala magpain sang basura sa panimalay? Magpreparar sang separado nga suludlan para sa wet kag dry kitchen waste. Magpreparar sang duha ka mga suludlan para sa dry waste sa bilog nga balay, isa sa plastic kag isa sa papel. Ibutang sa isa ka suludlan ang mga bagay nga pwede pa magamit liwat o kon mabaligya kag ihaboy naman sa gwa sang puluyan pakadto sa basurahan ang mga wet wastes. Makakinot kag makakwarta ka na, makabulig ka patipig kag sa katinlo sang imo palibot. Panugyan na rin sa eksperto kung kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kung iban nga investment account. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Yari ang mga simple nga pagiagod makakinot sang tubig. Hindi mag-shower o kung maligo sang malawig. Sa sulod sang panimalay, kalabanan sang tubig ang ginausar sa pagpaligo. Nagalabot sa 24% sang tubig sa panimalay ang natigana sa pagpaligo sa mga miyembro sini. Ang pagpanubo sang tiyempo sa pagpaligo sang 2 ka minutos ang makabuhin sang 30% sang ginakonsumo nga tubig. Maggamit sang shower timer o kung mag-set sang alarm sa imo cellphone kag ilimit lamang sa 4 ka minuto ang pagpaligo. Kung nagagamit sang shower kag nagahulat pa sa pag-init sang tubig, saluda sang balde ang nagailig nga mabugnaw nga tubig kay sarang paining nga magamit. Kaunta sang La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butangi man sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy! Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Kunyara ikaw sa simbahan, importante ang pag-practice ang good manners and right conduct bangod lugar ini sa pagtuo. Sa sulod sing simbahan, makita ng mga tawo nga malinong bangod sa pagtahod sa sagrado nga lugar kag sa iban nga tawo nga nagasimba. Yari ang dapat himuon kung magpadulong o kunyara sa sulod sing simbahan.
Magsuksok sang formal nga bayo kon magsimba. Likawan nga mangin kaswal o kon magsuksok sang revealing nga bayo. Magpadulong sa simbahan antes mag-umpisa ang misa bilang pagpakita sang respeto. Apang kon late na ang imo pag-abot, magsulod sa simbahan sang malinong kag magpangita sang purungkuan nga wala sa may nagkakatublag nga iban. Mangin mahipos o kon sa maghambal sa manubo lang nga tono sa sulod sang simbahan. Hindi pagdisturbo ng iban nga tawo pinaagi sa pagchismis o kung paggamit sa cellphone. Magupod sa pagpangamuyo kag pagkanta. Apang kung hindi ikaw pamilyar, magtindog kag magpungko sang malinong kag sundon ang flow sang misa, lakip ng pagduko kag pagluhod kung kinahanglanon. Magpamati sa seremonya sang pare o kung pastor. Hindi pagsabada ang imuupod, ilabi na kung padayon ang misa. Magpakita sang respeto sa pari, altar servers kay iban pang miyembro sang simbahan. Masami siguruhon nga naka-silent mode o kung naka-turn off ang imo cellphone antes magsulod sa simbahan. Agud malikawan ang distractions. Likawan ang pag-test o kung pag-browse sa internet samtang nagamisa. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos sang duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kun isimpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kun bleach o kun anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini. Lutuon sa maayo ang mga utan agud mapatay ang mga mikrobyo nga nagatapik diri. Kung ikaw may ubo o kun sipon, mas maayo nga itugyan na lang sa iban nga miyembro sang pamilya ang paghanda sang pagkaon agud malikawan ang cross-contamination. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Isa ka panugyan para makasave ikaw sang kwarta amo nga balon ikaw sang imo kaugalingon nga pagkaon kag tubig. Kung magpadayon ikaw bakal sang lunch o kung mag-order, natural nga sa lampo-sampaw gidi ang imo nga balayran. Ang kalabanan nga restaurant meals, take note, unlimited man sa calories, gani daw malayo gid nga mangin healthy ikaw. Apang kung ikaw magbalon, makalikaw na ikaw sa gasto sa kwarta, kag calories, makalikaw pag ikaw sa gasto sa tiyempo. Wangod hindi na ikaw maglakat, magpila kag magpainit agud mag-order sang pagkaon. Bangod sina, mas mangin produktibo ikaw sa trabaho o kon sa eskwelahan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Suno kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist. Ang panit sang patatas na makabulig sa increased potassium intake. Ang potato skins nagaprovide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells nagakontain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga nagabind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agud nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory anti-aging antioxidant nga nagapanami sang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente, tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets.
Ihaboy o kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Likawan ang pagsaka o kung pagtandog sa puno o kung sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Yari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agud makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong o kon labador sa paghugas sang mga ulutanon o kon prutas. Magdesignar sang baso o kon water bottle agud gamiton sa bilog nga adlaw agud indi magsigi panghugas sini kada matapos ang pag-inom. Kung aksidente nga may nahulog nga ice o kon yelo, hindi ini pag-ihaboy. Sa baylo, ibutang ini sa mga masitera sang tanom. Kung may bilin man nga yelo o kung tubig sa baso nga ginimnan, tipunon ana ini sa balde, agud ibunyag sa mga tanom antes hugasan. Paano ba lamang kalikaw sa aksidente sa dalan? Yari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, likawan ang masaming nga pagsaylo sang linya. Ang swerving o kung pagsaylo sang lane sa isa ka delikado nga maneuver nga masabi ginatunaan sang bunggo anay. Kung himuon ini, siguraduhon nga may bastante ang oras kag espasyo. Ikaduha, i-check ang blind spots. I-check ang mirrors kung clear ang alagyan. Magbalikid o kung maglantaw sa nagaagi sa ibang nga anggulo, agud makasigurado nga maathag ang alagyan. Ang responsable nga driver ang masaming nga handa sa anuman nga aksidente. Kabahin na sang pagkaresponsable ang pagkuha sa nga insurance agud masigurado nga may peace of mind sa dalan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod ini nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masami magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhin ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games. Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra o kun inoras nga pagtiner sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kun addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kung addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa among nga pagtuon, ang ka-addict sang isa ka bata makapabudlay sa iya sa pagkontrol sang iya impulse. Kaangot diri, ginpanugyan nga dapat hindi magsobra sa isa ka oras kada adlaw ang gastuhon sang isa ka elementary student sa paghampang kag hindi naman magsobra sa 2 ka oras ang isa ka high school student. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala mo na ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas ang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen. Agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Masami bala nga nagabiring ang imutil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imulawas kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Sa sulod sang panimalay, gina-practice mo man bala ang good manners and right conduct? Tanan nga miyembro sang pamilya ang nagakadapat nga respetuhon kag i-value, apang hindi lang mangin considerate sa family members kundi mangin sa mga bisita man sa balay. Ihatag ang atensyon mo sa mga miyembro sang pamilya nga nagaham. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo,
drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Mayong hapon sa inyo tanan mga kabombo. Happy Friday. Good afternoon sa tanan nato nga mga suki nga matag pilamati. Labi na gid mga KLP lovers natin out there. This is Tita Regine on our Friday. Today is March 21, 2025. Sa mga devoted Catholics naton, syempre may Via Crucis naman karon because ara na kita sa Lenten season. Kag check ta ang aton nga Elections Day countdown. Nagahilapit na gid ang aton nga pagboto. It's 52 days to go before Election Day. 18 minutes after 2 o'clock, mga kabombo, diri sa KLP, akon man nga gina-invite ang tanan. Magpasakop kag mag-join sang inyo nga mga istorya. I'm sure kada isa sa inyo may ara gida nga ginapakatago-tago. Very treasured nga story. Abi pagwaanan na i-share sa tanan-tanan para nga kami man makakuha man sa mga inspirasyon or manami nga experience out of your experience. Manami nga feeling ang inyong ibilin sa amon. Paki-email ang inyong mga istorya sa bombo_iloilo@bomboradio.info or sulaton kag ipadala or idulong. Care of sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo. Ari kami diri sa Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. And today, we have beautiful stories again nga inyo nga mabatian. Iga-share nato, nagikan sa aton nga mga maukod, nga mga letter senders. Hopefully, one of these days, imo na sulat. Especially ikaw nga wala, pagid kaagi join. Diri sa KLP. Gina-challenge yung ikaw. And at the same time, gina-encourage. Ari na aton nga ambahanon para sa inyo sa sininga hapon from Jonel Gavin. Let us all be welcome to this song. Ka-open ninyo si Tita Regine. Here's Bilanggo. Welcome sa KLP. Sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Iahon mo ako sa nagliliyap na apoy at nang maiwaglit ang bakas ng kahapon. Iahon mo ako sa nagliliyap na apoy na aking matikman ang tamis ng sandali. Litong-lito sa nakakabingingan, di makatawid sa malawak na lakusan. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Iahon mo ako sa nagliliyap na apoy at nang maiwaglit ang bakas ng kahapon. Iahon mo ako sa nagliliyap na apoy na aking matikman ang tamis ng sandali. Di ko man tanaw ang liwanag, ngunit nananalig na magsan ang umaga.
sa kagat na apoy. Iahon mo ako sa nagliliyap na apoy, at nang maiwaglit ang bakas ng kahapon. Iahon mo ako sa nagliliyap na apoy, na aking matikman ang tamis ng sandali. Iahon mo ako, iahon mo ako, iahon mo ako. Iahon mo ako, iahon mo ako. Jonal Gavin Bilanggo ti later on no sa isa sa mga dramas kada hapon nan theme song ini ang Bilanggo sa aton nga drama ang Provincial Jail. 25 minutes after 2 o'clock, may ara naman nga ichika sa aton sa sininga hapon si Nanay Del sang Zaraga. Dearest Tita Regine. Sa tanan nga Bumble staff, mga KLP writers, and tanan nga mga avid listeners, good afternoon gid sa inyo. Inday Reg, before bala si Tata naglakat, halin sa Philippines, pakato sa Canada, gusto niya gid nga magbisita sa iya nga pinalangga nga family dito sa may Barotac Viejo, ang Arsenal family. Sang jutay pa siya, masami nagabakasyon siya sa amo nga familia, kag ginakabigid siya nga utod nila si Tata. Kadamo Inday Reg, mga beautiful memories nga napaslak sa iya nga panumduman. Ano pa, hindi gid niya malipatan. The love, the care, daw iya gid tunay nga pamilya. So, we went there for a visit. Inday Reg, samtang nagasakay kami sa black car, pagwa namon sa Barotac Nuevo, ara, nakita ko naman ang mga talamnan. Green fields, wide sugarcane plantation, best of all, the mountain ranges with different shapes. Hambal ko kay Ting to, please, hinahinay lang pagdala to ha. This is viewing time ni Nanay Del to. Inday Reg, pahinay-hinay lang till we reached Anilaw. Nakalambot kami sa sapa sa San Carlos, kay ginpahila or ginpahinay pagid ang salakyan. Toto, silingko, diri sadto na tao si tatay ko. May balay sila diri. I became emotional in the Reg. That was a century already. And further we went, makita ang do palasyo nga balay ni Mayor Lian de Buque. Families and friends were there in Anilaw to attend the memorable occasion of Mayor Matet F. Dibuque, ang mother ni Lian. It's a big-time affair, and that was 8 years ago. So, Inday Regine, kadamo pagid sa mga lugar nga amon nga naagyan, kag naga-enjoy gid ako. Well, regarding sa sini, no? Nga lady, she is a friend to all, abyan sang tanan. So, Inday Reg, thank you so much for reading adi akon nga dedication sa tanan nga mga friends ko dira sa may San Salvador, Banate. Good afternoon. Sa mga pakaisahan ko dira sa Lucena, sa tanan nga mga teachers, sa may Balayan, Damires, sa mga classmates ko sa isa ka clinic dira, no? Gapang masahe. Kay Brother Nick, kay Sis Leda, kay Tita Vlogs, kay Tita Bing, Tita Aids, and Inday Amparing, advanced happy birthday. I am inviting all of you, nga kamo man, no? Please share ang inyong very memorable happening sa kay Tita Regine sa kahapon lamang program. So to all my dearest brothers and sisters, mga faithful writers of KLP, receive my hugs and kisses sa inyo tanan.
Always loving you, Nanay Del. By the way, in the reg, ari ako diri sa ospital para sa akong nga weekly check-up. Bawa. So, isa na lang, no? Ginulayho na lang because ari siya diri sa city para sa iyang weekly check-up. Na-hospitalized for 3 days before, no? Mga months ago si Nanay Del. Pero hanga ang doktor kay ti, wala siya ako no, ha? At 80 plus, wala siya sa, 91, do 91 na, no? Nanay Del. Wala siya maintenance, wala siya sa may ginabatsaga kung ano-ano, do nagpinot lang, or doon na may fast na siyang heartbeat, do mo to, that's why nga ti nagpa-check up. Anyway, I hope nga ti tuloy-tuloy gid na ha, ang imong mga pag-ayo, kag always take care, and anytime, no, that you have the chance, bala naton palalagaw ining si Nanay Del, kag very much appreciated jagidya ang nature. She's a nature lover. Kani ang tanan nga makaundan halos ang iyang magina-share diri sa aton is about nature. So thank you gid Nanay Del. Always take care and especially of your heart, ha? Kag kabahay nga always ka lang nga healthy. 29 minutos makalipas ang takna ang alas 2, magapanumbalik kita sa pagpadayon diri sa pagdulong sa inyo sa mga kasaysayan sa kahapon lamang program Still with Tita Regine. Yari ang mga tips agud nga malikawan ang sunog sa balay. Ini pagpabayaan ang kusina samtang nagaluto. Kung kinahanglan nga magbiya sa kusina, siguruhon nga may mabantay sang pagkaon nga imo ginaluto bangod sinigundos lang ang pag-ibwal sang kalayo. Taguon ang anuman nga flammable products sa husto nga lugar. Ang household cleaners kag items kaangay sang hairspray o kung shaving cream ang delikado kung i-expose sila sa source of heat. Ibutang ang mga ini sa cool area. I-maintain ang mga wires antes magsaksak sa sakit. Sikyaron nga walay ni sang kinagtan sa ang ido o kung iban nga sapat ilabi na kung ikaw ang may hinuptanan. Kung may damaged wire, isla nini sa gilayon. Siguruhon man nga may yara sang fire extinguisher o kung fire blanket sa balay. Dapat man nga nakaibalo ang tanan nga family member magamit sang fire extinguisher agud mapalong inigilayon. Ang tagipusoon ay isa sa mga pinakaimportante nga organ sa lawas ng tao. Gani, nagakadapat lang nga ini ang halungan. Paano ba na mapabilin nga healthy ang aton heart? Agud malikawan ang risgo sang heart disease, dapat nga magkaon sang healthy nga mga pagkaon. Kinahanglan man nga maging aktibo, kaangay sang pag-obra sa mga physical activities kag pag-exercise. Ginarekomendar man ang pagpabilin sang healthy nga kabugaton. Agud malikawan ang mga balatian sa tagipusoon, dapat likawan ukon ang taton ang pagpanigarilyo ukon magpalayo sa second-hand smoke. Kung mag-inom sang alcohol, drink moderately. Dapat man nga kontrolon ang cholesterol kag blood pressure kag hindi magpa-stress. Tumalagsaon nga madula ang kanon sa lamisa sa mga Asian countries, particular na ang Pilipinas, halin sa pamahaw, panyaga, kag panyapon, bangod ang iban nagakaon sang tinapay. Ang pagpili sa tunga sang kanon kag tinapay ang nakadepende sa imo nga nutritional goals. Ang kanon ang makahatag sang mas madamo nga vitamina kag minerals, apang ang tinapay naman ang may manubo nga calories kag carbohydrates. Ang mga tawo nga nagakaon sang mas manubo nga whole grains ang mas may manubo nga bugat kag manubo nga blood sugar kag cholesterol levels. Sang sa mga tawo nga nagakonsume sang jutay nga whole grains. Kung luyag mo naman nga limitahan ang calories o kon carbohydrates, ang tinapay ang pinakamaayo nga choice sang sa kanon. Ang tunga sa baso sang brown rice ang nagaunod sang 108 calories, 3 grams sang protein, 1 gram fat, kag 22 grams sang carbohydrates. Samtang ang isa ka slice sang whole wheat bread ang nagaunod sang 69 calories, 4 grams sang protein, 1 gram fat, kag 12 grams sang carbohydrates. Paano mo balagi na tinluan kag ginatago ang imo toothbrush?
Ginarekomendar sang American Dental Association nga pagkatapos magbrush sang ngipon, bunlawan ini sang maayo agud nga makakasang tanan nga residue. I-shake agud nga mataktak ang sobra nga tubig kag taguon nga nagatindog. Hindi flat o kung nagahigda kag wala nagatupad sa iban nga toothbrush. Mas ginarekomendar man sini nga taguon ang toothbrush sa open nga lugar, agud nga mahanginan kag mainitan agud nga magmalas sang natural antes nimo gamiton pagkasunod nga adlaw. Ang moist environment abi kaangay sang closed container ang sahugid nga tubuan sa mga microorganisms. Labaw sa tanan, hindi pagibuta ang toothbrush sa sulod sang toilet. Kung gamay ng imo toilet kag makusog ang flusher, ang toilet water ang delikado para sa imo toothbrush bangod sa lang ini nga malapot sang agsik sang tubig. Santo sa pagtuon, ang microorganisms halin sa toilet ang sarang nga magtumbo sang 2.7 feet to 6 feet. Gani sarang nga malabot ang imo toothbrush kag masulod sa imo ba ang higo. Ginarekomendar man sa American Dental Association nga isla ng toothbrush kada 3 ka bulan. Madamo ang nanamian magkaon sang instant noodles bangod sa convenient inilutoon, barato kag manamit. Apang nakaibalo bala ikaw nga madamo ini sang matugang nga risgo sa ikaayong lawas? Ang instant noodles ang may mataas nga sodium nga hindi maayo kung masubrahan. Isa sa pinakadako nga contributor sa dietary sodium intake amo ang mga processed food lakip na ang instant noodles. Nagaunod man ini sang MSG nga naangot sa mga sintomas kaangay sang pagsakit sang ulo, nausea, high blood pressure, pagpalangluya, chest pain kag heart palpitation. Manubo man ang fiber kag protein sa instant noodles nga hindi maayo nga option sa mga luyag magpabuhin sang kabugaton. Ang masami nga pagkaon sang instant noodles ang nagapasaka sa risgo sa pagdevelop sa metabolic syndrome. Isa ka kondisyon nga nagapataas ang risgo para sa heart disease, diabetes, kag stroke. Stress ka bala kag kinahanglan mo sang break? Ang pagsaka sa bukid ang makabulig agud madula ang stress apang nakahibalo ka bala nga magluwas sa mental health, mayo manini para sa lawas. Ang hiking isa ka cardio workout nga makapanubo sang risgo sang heart disease. Makabulig manini sa pag-improve sang blood pressure kag blood sugar levels. Ang pagsaka sa bukid ang makaboost man sang density bangod ang paglakat, ang isa ka weight bearing exercise. Magluwas diri nagahatag manini sang kusog sa glutes, quadriceps, hamstrings kag muscle sa hawak kag tiil sang isa ka tawo. Nagapa-improve man ini sang balance, nagapakusog sang core, kag nagabulig agud makontrol sang isa ka tawo ang iya kabugaton. Nagapanami man ini sang modo bangod ang pagsaka sa bukid ang may positibo nga impact sa pag-combat sa mga sintomas sang stress kag anxiety. Nagalibogid bala ang imo ulo kung manog tapos na ang bulan o kung basta due date mo na, nagapahanumdumgid ang financial experts nga dapat bayaran mo sa husto nga tion ang imo nga utang bangod maalam ini nga paagi sa paggastos ang imo kwarta kag may maayo pa nga mga benepisyo. Halimbawa, malikawan ang late fees kag maprioridad ang importante nga mga galastuhan. Dumdumaman nga ang on-time payment history ang makatibong man o kung makapamaayo gid sa imo nga credit score kag mapa-improve ang interest rates. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agud ang selebrasyon mangin mas malipayon. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Kung
Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess, makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity, kag problem solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Sa eskwelahan, ang pag-practice ang good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo mga classmate kag sa school community. Mag-abot sa eskwelahan on time. Ang pag-abot sang late sa klase kag sa aktibidad ang nagapakita sang kakulang sang respeto sa oras sang iban. Magpamati sa imo maestra o kun maestro samtang nagadiscuss ang lesson kag sundon sang maayo kun may yara sang instructions. Tawgon nga ma'am o kun sir ang imo teacher o kun staff. Kun may pamangkot, ibayaw ang kamot, agud mahatagan ikaw sang kahigayunan nga makasabat. Maggamit sang please, thank you kag excuse me kung nagaistorya sa imo classmate o kung sino man ang imo ginaatubang. Likawan ang pagpanunlog, pagbuli o kung pagpanginsulto. Mangin maayo kag may respeto sa isig kapareho. Mangin matinlo sa classroom kag school grounds. Ibutang sa basurahan ang basura kag indi pag-ihaboy sa bisan diin lang, ilabi na sa sulod sang classroom. Respetohon ang propiedad sang eskwelahan. Halungan ang mga libro kag supplies kag likawan ang mangguba sang pagabutang nga wala mo ginapanag-iyahan. Mangin focus sa pagtuon kag likawan ang pag-istoryahan na isang classmate samtang nagadiscuss ang imo maestra o kun maestro sang inyo nga lesson. Likawan ang cheating. Masami nga kompletohon ang assignments kag test nga wala nagapangopya sa hinimuan sang iban. Yari ang mga simple nga paagi agud makakinot sang tubig. Magpamunyag lang sang tanom kon ginakinahanglan kag nagakadapat. Magtala na sang adlaw kag oras ang pagpamunyag sa mga tanom kag sundon ini. Bunyagan sa makaisa lang ang mga tanom sa sinang adlaw. Antes maglas 9 sa aga ang mas nagakabagay nga oras sa pagpamunyag agud nga mas makapanalupsop ini sa mga gamot kag mangin available sa bilog nga adlaw. Mas nanamian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa sang inyo nga balay, pero hindi gid magigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Ini bagod nagakatemptar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayon na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Umpisa sang pandemya nangin mas Patuloy lang tayo mga kabombo. It is now 2:41 in the afternoon. Diri gihapon sa kahapon lamang program. Here's the episode entitled Legacy of Friends from Indie Dearest Tita Regine. Maayong hapon sa tanan, makatapos ang Bombo Radio Philippines, labi na gid sa imo tita, kag matutom nga mga letter senders and KLP lovers. Mga pamilya ko sa KLP, yari naman ako karon sa pagpaambit sa inyo sa isa ka episode, Legacy of Friends. Kung ang isa ka tawo, makabatas madulaan sang butang, nga mabakal man lang sang kwarta, sa madali o kung sa madugay, mabalikan dia. Apang, waay price tag or fixed price ang pag-inamiga, ang pag-abyanay. Ang akon sa una nga ginakabi ko nga family, si Annie, may 3 ka amiga, si Barry, Carrie, kag Dari. Si Barry ang may tuman kag pinasahi nga nagpalangga kay Annie.
Si Carrie ang nagasungay kag nagakontra kay Annie. Kag si Dari, tana, ang may kaibahan. Kag indifferent ini kay Annie, kag sa ila. She that loves teaches tenderness and humility. She that hates gives caution and warning. And she who is indifferent relates self-reliance and trust. Siling ni Annie, they're all my friends. I cannot ignore them, though they differ in other ways. I still admire them for their own contributions regarding tenderness, caution, and self-reliance for me to learn and develop as I grow into maturity. As a matter of fact, hindi ini problema para kay Annie being a well-adjusted individual who can get along with these three different personalities. Si Barry, mahilig maghatag kay Annie sa mga butang nga makapahanumdum sa iya. Si Carrie, may guts pag-remind kay Annie sa hindi dapat himuon nga makapoison sang ilang nga relasyon. Kag si Dari, may abilidad pagtudlo sang pagsarig sa iya kaugalingon. Manamigid nga relasyon sa pag-inamigahay. Apisar iba-iba ang mga panumbungon kung ginapapati ni Carrie si Annie nga si Barry nagapadayaw-dayaw paghatag sang pocketbook and others kay Annie, why lang comment si Annie. She simply smiles, keeps quiet, and evaluates its effect. Kung si Dari magsugyot kay Annie nga ang pag-join ni Annie kay Carrie sa ila organization makaguba sa iya, waay lang gihapon comment si Annie. Iya lang ginapamatian, kag huna-hunaon ang mahimo nga resulta. Kag si Barry naman, kung magsumbong nga ginpakita ni Dari sa pagsarig sa iya kaugalingon, hindi maayo sa iba, okay lang kay Annie sa pagrespeto sang diretso sang iba. Amo lang gihapon ang paghugpong ni Annie sa ila tatlo. Why? To make and improve their friendship stronger. Darayawon si Annie sa iya na angkon nga mga kinaiya. Hindi siya madala sa sugyot, kutso-kutso, kag pagpakalain sa iba. Gani, uay siya kontra. Amiga siya sa madamo niya nga kakilala. Tungod initanan, nagikan sa iya nga pagkamahinang panon. Mabinuligon, kag mahinatagon. She's kind, strong, and open-minded that can't be carried by things, words, and actions, considering and weighing all things in both sides of the angle. Kung mag-abot man gani ang panahon, nga sila magburulagay ron, maghandumanay, maghidlawanay, kag magkumustahanay sa video call. Blessed is a person who loves when there is hatred, who pardons when there is injury, who hopes when there is despair. Amo di nga kalidad o kung klase sang tao si Annie sa ako nga pagkakilala. She listens to herself, also to other people, but most of all, to our Father Almighty, who enlightens her and guides her in the right direction. As truly reflected on the stanza of this song, keep smiling, keep shining, knowing you can always count on me. For sure, that's what friends are for. For good times and bad times, I'll be there on your side forevermore. That's what friends are for. Sa among grupo, si Andy, hinablos ang governor, introvert and egotist. He excelled in all ways. I mean, in all our subjects when we're in college, yet very indifferent and self-centered. Ano kuno ang ma-picture out mo sa iya pagkaamudia nga klase sang tao? Siyempre, sad and lonely alone when nobody likes him, accompanies him, and plays with him. No friends will comfort him when he's hurt. No one will help him when he's in trouble. Much more so, nobody will enlighten him when he's in doubt or in darkness. Hindi ikaw malipayon sa imo nga pag-isahanon.
You need friends nga makapahagan-hagan sang imo masakit nga baratyagon. Makabulig solbar sang imo problema. Although, ang tanan mabakal mo kay kwartahan ang mga ginikanan mo. Hindi sapat masabat sang kwarta ang ginapangita mo. Ang ginakinahanglan mo. Hindi abi si Andy makahibalo makigbagay sa iya mga classmates, mga schoolmates. Kay abi pa lang malabawan siya sang iban. Kay abi pa lang tuntuhon siya sang iban. Kay abi pa lang panginan-an siya sang iban. Sa iya lang diya ang panumduman, dapat mag-adjust siya, makig-amigo sa iba. Kaya ang true friend, makabulig sa iya, makasalbar sa iya, makaunong sa iya sa panahon nga siya masinulubon, kag malipayon. Why not make friends with others to enjoy life to the fullest? Para sa tanan nga nagpamati sa KLP Subong, bilang pahanumdom, agi lang kita tanan sa sininga kalibutan. Daw sa aso lamang nga naglabay sa pagligad sang panahon. Way ikaw mabilin nga dumanan sa imo kapareho. Nothing has been left to remember you. Ang legacy bala sa imo maayo nga relasyon, pamatasan, hinuhatan. Ang kasami bala mahambal sa mga tao, ahay, kaluoy kay talpurano nga namatay sang temprano. Unta, madamo pa nga mga tao ang mabuligan niya sa ginaatubang ang mga problema naton subong. He often reached out for compassion to the needy, in terms of food for those who are hungry, water for those who are thirsty, shelter for those who don't have the house, etc. Gani, kung ginapalangga mo ang aton mahal nga Diyos, palanggaon mo ang imo kapareho. Kay amo dia, ang dako nga pruweba nga ginapalangga mo ang Diyos sa pagpalangga mo sa imo kapareho. Of my long years in teaching, Tita Regine, I enjoyed my profession with many friends. Mga superiors ko, fellow teachers ko, mga estudyante, kagang ilang ang mga ginikanan. Among them, si Miss CB, my fellow teacher and a true friend, a special friend, being loved at all times. For many years, she stood before me in many school activities of working together, for many life's endeavors of helping one another, for many personal or non-personal problems of giving solutions together. Together we act and do. Together we obey and follow. And together we love and enjoy life according to God's holy will. We happily shared about the legacy of our long-standing relationship, our lasting friendship. My friends sa KLP, what is it about friends connected with the love of God that encourages us and brings us closer to Jesus? Ang writers ng Proverbs understood that friendship has two encouraging components. First, even if it's not easy to give or take, wounds from a friend can be trusted, the writer explains. Second, a friend who is nearby and accessible is important in times of crisis. Better a neighbor nearby than a relative far away. It's not good for you to fly solo in life. As Solomon noted, two people are better off than one, for they can help each other succeed. Sa ato nga pagpangabuhi, we need to have friends and we need to be friends. May God help us love one another with brotherly affection and carry each other's burdens, becoming the kind of friend that can encourage others and draw them closer to the love of Jesus. I think diri lang anay ako kutob sa pag-istorya. Mahimi ninyo at tangan ang sunod nga episode sa sunod nga pahina. Tita Regine, madamo iging salamat sa imo pagbasa kag sa mga nalingaw pagpamati sini. Mabuhay kita tanan sa KLP, and may God's boundless love radiate kindness, compassion, and mercy sa aton tanan. Sa imo tita and your family. Lovingly yours, in B, sang Iloilo Province. In B, thank you again for sharing beautiful
experiences that you had, especially with your friends, talking about friendship and talking about being there para sa isa ka friend and always being there and accepting a person whoever she is and for whatever she is. Kanami ito sa example mo regarding kay Annie, lain-lain nga mga personalidad ang may aral siya sa iyang mga friends, tatlo ka bilog, lain-lain ang mga ginapang advice, ang mga ginapang hutik sa iya, but she's never swayed, wala siya nagkakaapektuhan, wala siya nagapadala-dala sa mga kung ano-ano ang ginapanghutik sa iya, but she remained just their friend because gin-accept niya sila for who they are and for being the person that they are para sa iya nga iya nga mga friends. So kanami lang, no? Thank you gid sa mga wisdom nga imong ginabilin diri sa amon. Salamat gid sa liwat. Inbi sang Iloilo Province. Magapanong-balik ang kahapon lamang program. Kaupod sa gihapon si Tita Regine. Pagkatapos lang sa pila ka mga importante ng mga pahibalo. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Kung kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kung ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imong kaugalingon, bangod ang imong first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kun siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kung ang desisyon nga imo ginhimo ang wala langin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Naga-subscribe bala ikaw sa mga serbisyo nga wala mo man ginagamit. Halimbawa, ang balayran mo na bala para nga makalantaw ikaw sang movies, pero sa tuod lang, wala naman ikaw tiyempo nga maglantaw sini. Hapos lang libatan ang bulanan nga mga subscription sa streaming services kag mobile apps, kag wala ka lang nakadipara ma-charge na ini sa imo nga bank account bisan nga wala mo man regular nga ginagamit. I-review gid ang imo nga ginagastuhan sa mga charges kaangay sini, kag ikonsiderar man ang pagkanselar sa mga hindi kinahanglanon nga mga subscriptions agod nga mas magamit mo ang imo kwarta sa mas kinahanglanon nga mga butang. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sang balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag na pula kunyara ini sa kusina, bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto, bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety. Ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o painkilling properties.
Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy-efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana agud makasunod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Tsakyara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Kag pagkamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalaga na ang imo salakyan sa husto lamang nga katasigon. Hindi lamang sa jeans o kung tugas ng katigulangon ang rason sa hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nag-aistar sa populated areas sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Hindi pagpakanabuan ang piso-piso mo nga natipon. Bisan madugay magdamo, iniamo ang mahimo nga emergency fund sa tion nga tuman mo na kakinahanglanon ang kwarta. Abi mo, amo man ini ang makabulig sa imo nga hindi na pag-ibutang ang imo kaugalingon sa risgo, kaangay sang pagpangutang nga may dako nga interest o kun pagpamroblema bangod hindi on time ang bayad sa imo nga bills. Ang imo man nga savings ang makapaligon sa imo nga saving security sa tion nga abi halimbawa madulhaan ikaw sang obra. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang Exactly 3 o'clock in the afternoon, basta na padayunon ang pagdulong sa inyo sa mga matahong mga makasaysayan diri sa kahapon lamang program. Last call. Last reminder sa kay Rico sa 2nd District Direct, buwas na ta ha. We will see each other diri sa estasyon sang Bombo. Please be here sa station before 2 o'clock. Kag palihog, hindi kagid magkalipat ha. Magpa-Xerox ka sang imo nga ID. 2 copies sina. And then, bitbiton mo, and then you come here before 2 o'clock sang hapon. Buwas ina, Saturday, March 22. Sa inyo nga mga istorya, mga kabombo, feel free nga email ina sa bombo_iloilo@bomboradio.info or isulat kag ipadala sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Maple Street, Iloilo City. Let's inspire one another. Let us give strength to one another through the stories, through the experiences nga inyo nga gina-share diri sa kahapon lamang program. Maraming salamat sa inyo nga oras, and of course, balikay kita buwas. For the meantime, standby sa mga matahom nga mga dramas kada hapon diri sa Bombo Radio Iloilo. Magasunod na si Tuyang Ermitanya kag pagasundan sa Provincial Jail, tapos ang Dear Diary. Balikay kita buwas, madaming salamat sa inyo sa gihapon ininyo alagad. Si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Good afternoon and God bless.